Tanü sentong ketdangsür, akümtsübua aliba oshi oben luten nung, mendenbuba Sübu Jamir aser tezülur Onen Waling aser iba luten nung züngsem tajungtem, aser tanü iba sentong nung tongti o jembir Doctor Pangersenla Waling, aser wabong item jensüdir, tezülur Ao Senden Literature Board, aser züngsem tajungtem, iba den külemi arogo balala nungi tejaokertem, aser Dimapur nung aliba Aor lokti balala nung lenirtem, nenok ajak dangi Yisu temeim salem den, tanü alima ajunga nung tetsü oshi anogo mung salem, Dimapur Watsü Telongjem ajanga bener arutsür. Küm 12 ka ogo, 2010 küm, asen lenir wabong item jensüdir tezülur, Ao Senden Literature Board aser ano asen lenir Professor Lanu Nüngsang mendenbuba Ao Senden Literature Board, tena Dimapuri alua, iba tanü ama tapa tenla kidang, Ao oshi oben renloka aotsü asoshi, Ao arogotem balala nung sanükertem aser lokti balala nung lenirtem den sensaksem akaba tanü aji bilemteter, aser iba milen ka parnok lenirtemi tsükloka yutsür aoba, tanü ibaji Dimapur lenden lima aliba nüburtemi küm aika dang yangi asen lenir wabong Kitemjen Jamir aser par kibongi rongsen jenti dang indoka küm peyong mapang aben iba sentong metitemi anir lia arogo, aser ibaji dang masü Dimapur Ao Lanur Telongjem ajanga kanga dang sentong tajung asateta, parnoki oshi oben luten tajung ka lenir tajung ajak shimer iba luten tenzükdaktsür külen, küm aben, mapang aben, iba sentong balala agia aruba ajanga, asen Aor tali longjemba, aser ibaji dang masü, asen Ao oshi oben renlokdaktsüba nung shilem tajung agiba, iba sentong balala nung Dimapur Watsü Telongjema tena arua, shilem agia temoatsü ngua kanga dang jangratema tena arogo, aser iba sentong nung tena aruba mapang nung, Dimapur Watsü Telongjemi kanga dang temulungjang nung tarongba aika liasü kechiba sürabangla, tanü anogo ya tetsü oshi oben anogo mung saka tetsü kati iba ya aja yanga makitepba kanga dang sasa bilem. Anungji ibaji küm aika dang lenirtem melentepa arudang, pongmang pongmanga aruba tanü asangsang nung Tsüngremi asenok nem moatsüogo, aser iba küm ya 2022 küm ya kechi südir saka Tsüngremi alima tensa ya tajungtiba kümtsürabangla, Dimapur Watsü Telongjemi oshi oben luten den angateteper parnok kübok iba sentong ya ayonga agütsü ta lokti nung pangjem. Aser iba sentong ya katettsü asü makatettsü ana, alima wara ya tajungba makümerji ta bilema liasü saka asen Tsüngrem tajungsangi kanga dang asenok meima, asen Aortem meima, iba sentong katettsüsa wara mopung tajungtiba kümdaktsüogo aser asenok ajak senteptettsüsa Tsüngremi asenok nem moatsüba kanga dang pelar Tsüngrem dang. Aser külen sentong nungji kodang reprangdang tir iba sentong tayonger Dimapur Watsü Telongjem ta ajinoka lir saka item sentong ajak asa meyangba ya tenüng ya onok nem agütsü dang ashi, kechisarena ajak ya Dimapur Ao Lanur Telongjemi anir külen oshi oben luteni kanga dang meranga iba sentong asa meyang nung inyakba ajanga, tanü iba sentong asangsang nung agiteter ni ta asüba tepelaba o ano Dimapur Watsü Telongjem ajanga sa lemsar. Dimapur Watsü Telongjem ajanga tanü asenok den ayongzüknübaji, tanü asenoki iba sentong ayongzükba ya tatem masü, saka ano ya tetenzükshir asütsü. Küm ka nungi ka ta melentepa aodang arungma, asenokbo sentong ya tuluba tuluba asenoki ayongzükti. Küm küptok mesüra bangla sentong küptok asa masü saka sentong ka atongba nungji asenok nübur asoshi tajangzük alir asü malir ta asüba tangatetba nung asenoki ano sentong tesatemba nung ayonger asenoki akira bangla asenok nükjidong, asenok pongmangji asangsang asütsü ta asüba tayongzükba o metetdaktsür. Tanabuba nung asen Aortem kenshi oshir aser kaket ken o zülur aika dang lir. Tongtibangsa asen lenir Ki Temjen Jamir, Tir Yimyim, asen lenir T. Senka Ao, asen lenir P. Alem Jamir, asen lenir Reverend C. Walo Walling, ano tetsürtem rongnung ya Watsü Yimtijungla Longchar ama, aser Tiala Imchin ama, kaket ken o zülur, zünger mezüngma, ayi nüngka dang lir. Anungji asenokbo taruba küm nungibo iba anogo tenüng nung shirnoki kaket kenotem zülur, parnok ya tushiba anogo süra bangla, ano tali kanga dang sentsüwangshia, parnok sempetji tajungtiba nung amshia otettsü ta asüba ka asenoki tebilemdangtsü ka lir ta asüba ibaji süoktsür. Ozü sangnutemi ya mongbu aben, tsüngküm mongbu balala nung, asaprang ola balala yokba ama, tanü ama, tetsü oshi oben anogo nung, asenoki kaket kenu balala sayabaji kanga dang tim lir. Kechiba süra bangla, asenoki Christmas mongbu nung Christmas ken atener. Küm tasen mongbu nung, asenoki küm tasen mongbu ken atener, mongbu balala nung, oshi balala, aser ken balala atenba ama, asenoki kaket kenu zülurtem, iba anogo tenüng nung, asenoki ayongzüker külen, parnok tushia, parnok nem ano tali, sentsüwangshi agüja, asenoki parnok ajung mesüra bangla, aser parnoki koba kaket züluteta lir, iba kaketji, iba anogo nung ya, shirnoki sa renemteter lidir, iba kaket sayaba anogoji süra bangla, ano tali asen oshi oben nung, tali tajungtiba aser terenlokba nung aotsü ta asüba asenok den lemsateper. Ano tasembuba nung lanurtem ken mechimertem ai nüngka dang atoka lir, asenok Aor lanurtem, anungji asenoki parnoka ajungshitsü kanga dang nüngdaka lir. Anungji tanü ama anogo nung ken mechimertem shirnoksa lir, sangru mechimertem, Sunday school nunga sangru mechimer ai nüngka tanurtem aika dang atoka lir. Anungji asenoki tain tanur, shiba südir saka, shiba dak sempet lir, ken mechimba, mesüra bangla sangru mechimba, mesüra bangla kaket kenu züluba, iba ya nisung ajak dak iba sempet yabo mali. Tsüngremi iba ya kenyongi dang, pa nem tasüdang yongi agütsür aruba. Ni ama katibo, tebang o agibo aika jembitettsü akok, saka züluyim nungbo, ni line ka dak mezülutettsü akok. Saka shirnok dak sempet lir, parnok sempet ajiteta, asenoki iba anogo ya parnok asoshi balaka shimteter, item sempet agütertem, asenoki ayongtener külen, parnok nem tetoktepba balala agüja, asenok tenüng nung, asenoki sempet balala renema agütsür bangla, Aor aotsürtem asoshi, aser asen Ao oshi renlokbaji, iba jagi asenok tejembir dang masü, saka mapa akümba kin ka asütsü ta asüba Dimapur watsü telongjem ajanga ibaji ayongzüker tarutsü nunga külemi asenok longjemer külen oshi open luten den külemi teka amteper külen iba sentong nung asenok ajak külemi ano kati ka nungitetba külemi iba sentong ayongzüka agitsü asoshi Dimapur watsü telongjemi ayongzüker. Tang Dimapur watsü telongjem sanen luten ajanga Aoli sanger ajak arung asenok ajak longjemer asen kin asoshi nokdakti ta asüba ken ka ajanga shilem akiner. Asen lima tia ya ken reprangdangdi, mepetana kajang senlokdaki. Meimchirtem rongnung ochiba samaogo, ayimsüngdaki temenener mapang. Aoli nüburtem telongjem ka ser, lidang ka ser arogo yangerti. Jenti samatar amangti ya nung, Tsüngremer osang tajung sangdongti. Mati 24 nung shinzüka yutsüba ama, ajak den tanü atalok arudaki. Yisu tanaben yapta alimai arutsü, saksalema alitsü mapangji dang. Aoli nüburtem telongjem ka ser, lidang ka ser arogo yangerti. Jenti samatar amangti ya nung, Tsüngremer osang tajung sangdongti. Arung Aoli nübur menen tongpang jazükti, temeshi sübutsü sübur arati. Tenem lenden moabu tema ajak nung, Khrista rosang yimyim ayimti. Aoli nüburtem telongjem ka ser, lidang ka ser arogo yangerti. Jenti samatar amangti ya nung, Tsüngremer osang tajung sangdongti. Akümtsüba aliba tanü sentong ayongertem, Dimapur Watsü Telongjem aser Dimapur Ao Lanur Telongjem, tanü o jembir Dr. Pangersenla Walling, shitsalen sayur Wapong Ai Temjen Tsüdir, Dimapur Pastors Fellowship, Dimapur Ao Baptist Arogo pastortem aser full time tenzükertem, Sunday School tesayurtem, Ao Kaketshir Telongjem Dimapur, aser tanü alima tetsü oshi anogo mung sentong nung atentsü, Dimapur telongtet nung, telongjem aser arogotem balala nungi Watsü, Wapong, Sangpang, Kongru tajungtem shirnoksa arua tena lir, nenok ajak menden tenüng nung pelashishia agizüker. Tanü omen technology amshia oshi aika angazükba nung tebilemtsü aser maongka, Using Technology for Multilingual Learning, Challenges and Opportunities nung ajemdaker agiba iba sentong tulu nung, asenok ajak tangazükba tajung den temoatsü angutsü sarasadema mendi ta ayongzüker. Tanü agitsü sentong zünga mashir, saka tang nungi tenzüka asenoki ka sülen ka ta agia aodi. Dimapur Watsü Telongjem ajanga asenok sentong nung angatsü aliba ama sentong lapok kanga junga dang agitsüogo, tangazükba o tulu den ano ken tajung ajanga nüburtem ingi sentepa lirtem jangartema angadaktsü aser ano yamaji nenoki tarurtem ajak tsürartema temulung agi Kibuba sanga Kibuba nenoki ano ayongzük nung nenok dang kanga dang pelar aser yamaji nenok taküm aser wadangtem maneni Tsüngremi moajang ta aji shisemer. Asenok den iba sentong tenzüka Tsüngremer temoatsü mishizüka sarasademtsü asoshi sentong nung agütsü aliba ama Reverend Dr. Temjen Ozüküm, Pastor, Indisen Ao Baptist Arogo, pa yangi aruagi sarasademtsü asoshi mapang agütsür. Indisen Baptist Arogo ajanga yangi adenshia lirtem ajak nem Yisu temeim salem agütsür. Sarasademer. Tetenzük aser tatembang makaba Tsüngrem, kechisarena ajak madak Kibuba, ne tenüng kanga dang asanger, aküm tetushi ajak na nem agütsür. Temeshi kodaker tanela shisatsü ajanga, nai na chirtem ajunga nem, na medeni inyakba nung tamakok lir, maksü lir, temenen sentong aika lir, saka na kodang tendir, na ajanga inyakba nung, kechisarena ajak takok aser temoatsü ta nai angatetdaktsüba yong. Kibur Tsüngrem, ne chirtem ajunga adenshir külen, ne tenüng sanga, sentong ka nungi ka ta kia tenzüka maodang, onoki ne yimli bilem, ne taochi, aser ne temeim, na ajanga takokba, kechisarena ajak akinüa onok rongnung nai mapa inyakang ta sentongtem ajunga bendanga na nem agütsür. Temeshi kodaker Tsüngrem, küm ishika tejakdang, ozü lenirtem ajanga, tanü ama sentong ayonga makitetaka, tarutsü lanu pututemi tajungtiba nung aser tapensaba nung inyaka bener aotsü nai mangdang aser nükla tajung agütsü. Aji oda apu ka yutsüba ama, yangi Dimapur London lima nung aliba aotsü aortemi nai agütsüba shisa tajungtiba ajanga, aser aotsür aor ta jatetba maitsü koba nai onoktem oshi oben agütsü. Iba oshi oben shitak amshia, ne tenüngsanga, ne mapa kechi sürina ajak, takok aser temoatsü nung inyaktettsüsa, nai agütsüba oshi amshiba ajanga, keta sena meima nebaluba ajanga, jembiba ajanga, ne sentong tali, jungka adokdakja, inyaktettsüsa, nai iba maongka mapa tajung inyaka aotettsüsa lenir nem, nai shisa tajung agütsü nung na nem tenüngsang agütsür. Maneni Kibuba, onok meketa, amok meren jenti liasü, temenen sentong jenti liasü, aser tanü sentong asoshia, tamakok ka angudisü ta meimchir taküm ka ama bilema, saka Kibubai takok tulu agütsütsü, kechi sürina ajak nung nai moatsütsü ta, na dang asüngdanga sarasadema, tanü alima tetsü oshi anogo mung asoshi sarasadema ataba ama, tsüngsang mopung tajung nai onok nem moatsü. Aser oli oratsü kechi sürina ajak nung sadem sadema nai onok nem agütsü. Aser iba sentong atangji nung asangsang agitettsüsa nai kanga dang mapang tajung ka, sentong tajung ka moatsü nung, ne tenüngsanga Kibuba onoki ano, ne teyari agina sarasademer. Maneni Kibuba Tsüngrem, tang nungi tenzüker külen, sentong tarensen kechisa, na dang asüngdanga yanglua lir, item sentong ajunga ka nungi ka ta kiyonga aodang, shilem akirtem ajunga, Kibuba nai temaba nung ajungketang, nai jembiang, nai moajang, aser yangi adenshia aliba nüburtem ajunga, parnoki jembiba, ajungshiba, inyakba ajanga temoatsü tulu ngur külen, onok pei pei talidaki or, ibaji mapa küma inyaktettsüsa, ne tashi aser ne temoatsü agi sentongtem ajak takok agüja aniang ta Oba na dang sarasademer. Kechiaser na matenba nung tamakok jenti lir ta nai na chirtem nem angatetdaktsü nung, na aruagi nai iba sentong ajunga agia moatsür külen, ajak tajungtiba nung, tapensaba nung inyaka aotettsü. Aser aotsü aor, lanu ain ajungai, nai agütsüba aokin, koba oshi nai onok nem agütsü, metsünger ta meima amshitettsüsa, aser iba oshi obenji amshiba ajanga ano ne temeim tali angateter, ozü aotsür aortemi onoki na anasa tali aruagi ne sentong tali angatettsüsa, Oba nai moaja, nai jembiang ta, ne ka nung sentong ajak bendanga agüja, taochi meshia sarasademer, sentsüwangshi teti ne meyongsa sang. Amen. Tar nunger otsü ka, Taba Christian Education Ministry, Sümetem Fellowship, iba shilem agitsü mapang agütsür. Tanü ni nenok dang ashitsüba tar nunger otsüji azü semki menak. Ali pokli nisung aser shiruru na külemi aliba mapang, azü dak tezü tener liasü. Kenü tantsür kati semki nung mapokji asenba azü jagi repranga ata liasü. Tantsüla jagi lai asenba mapokji ji menok tena bener kidangi atu. Azü jagi semki telung nung menaloka aliba mapokji ji menaktsü asoshi pa tekolak nung semoka aliba tezüji ken atema semzüka yur semki ajakji menaktsü. Tenzük, Iba mapang napong ka yakta arur, azü tezüji pa kolak nung semloker jena ao. Azüji semki nungi tekolakji atoker tezüji bushi, saka maliasü, anungji pai ajaklen repranga aonung, pa tezüji napongi semer angu, azü jagi mit atoka kwang, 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 koba tetezü kwa, kwa ta asa mesü. Saka napong jagi me, me, maketsüli ta ashi. Azü jagi napong den rara tezüji rakzüktsü motet. Kechiaser napong tezü jagi pa irutsütsü tsübu. Anungji jashi süta pai tantsüla dangi oa, otsü, napongi kü tezü rakzüka bener or maketsüli aser ta ashi. Idangji tantsüla jagi azü dang, na kechi südang, ne tezüji rakzüka bener odaktsü ta asüngdang. Kodang azü jagi pa semki menaka alidang rakzüker ao ta ashi, Hert, chiyungtsü atamata ka arishidang, ne sempet kechiba tangar nem bener yok ta ashi. Ano, tantsülai sa ashi, ne dak tebu techira aika lir, saka napongbo na amaibo maka. Ano na sa tezüa atenung, tangarbo koda alitsü ta ashi. Tanü tashi azü semki menakdang tezü aoyar odaktsü ama ta jembia arur. Iba otsü nungi tangazüktsü, chitiyongti yimya tamajung mazükdang pei sempet tajung samadokba aser lokti nung tangar mezüngoki ampang-yim aser meru merua pei tang agitsü bilemba yimya tamajung agi pei dak aliba sempettem samar. Anungji asenoki item yimya tamajungtem azükdi ta iba otsü ajanga ayongzüker. Tsüngremi tangashir ajak moajang. Amen. Tang mapang nung ano kümong ratet aser kaket saya Wapong Sübu Jamir tayonger Dalt Oshioben Luden mapang agütsür. Tanü asenok den sentong lenir sangpang T. Lanu Wapang, Kongro Lanu Senla Imsong, aser yagi asen o jembir Dr. Pangersenla Waling, asen lenir Wapong Ai Temjen Tsütir, Secretary Ao Senden Literature Board, Watsü President anir Ketdangsür aser Watsü tajungtem, lanur telongjem, students, aser yagi asenok te temeim aliba sanaker arogo koi nungisa arogo külen Watsü Wapong Kongro sangpang tajungtem. Mezüngbuba nung, Oshioben Luden nungi, nenok ajak dang congratulations ashir. Kechiba ta süra, 20 küm nungi 21, aser taküm tashi, alima ajak alenreper asenok tetsübu tatenden nungdang, tsübu südadang, jep südadang liogo. Asen atianu aika Tipu limai lua tokago, asen limai lugo, mishilangba limai. Saka Yihova Tsüngremi asenok kümzüka arur tanü iba anogo mong tulu, alima ajak nung tetsütem oshi anogo nung asenok nem iba kilemboki arutsüsa, pai asenok kümzükba asoshi, asenoki Yihova Tsüngrem tenüng wangshitsüdi. Tetenzük nung o liasü. In the beginning, was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Tetenzük nung O liasü, aser Oji Tsüngrem liasü, aser Tsüngremji O liasü ta asenoki angateter. Tetezü, O ya Tsüngrem. Kodang asenoki Tsüngremji samadaktsüdir, amadokdir asenoki ya samatsü. Kodang asenoki oshi ya samadaktsüdir, asenok kin ka ayak sama aotsü ana nung lir. Iba amung ratet ya kodang asenoki shisadangdir, 1947 nung kodang British nunger kübok asenok India nüji süangu, Hindu nunger lungsua aliba agi aji Hindustan ta sür India kümdaktsü. Muslim nunger lungsua aliba agi aji Pakistan ta kümdaktsü. Pakistan ya anatsü liasü. East Pakistan, tang asenoki aji Bangladesh ta ajaba ya, West Pakistan, tang Pakistan ya. Yamaji lia arudang, 1948 nung, Pakistan tatar senden nung, Urdu ya dang, Pakistan lima ajak nungji tetsü oshi asütsü ta senden nung pangjima renem. Idangji East Pakistan nung alirtem, Bengali jembirtem aser Bangla jembirtemi kanga jashia koa nokdak. Kechiba ta süra parnok East Pakistan nungji Bangladesh nunger Bangla aser Bengali ji kanga sapua jembiba mapang. Iyongji parnoki yabo masü ta ser 1948 kümjisa Mister Datta ta ser aji parnok Bangla jembir kati Pakistan tatar senden nung, Pakistan nungbo Urdu aser Bangla na ya külemi jembia ajungtsü ta pai tatar senden nung benok. Ajuta saka aji maksa dang aitsü aser magizük. Iba sülenji 1952 nung Dhaka University nung kaketshirtemi Lungaite agitation nung. Aser iba nungji parnoki Pakistan government-i parnok yimyimbaji lenji arutsü melem talidang tesashiba nung renem. Aser iba tsüklai February 21, 1952 nungji parnoki senden tuluka ayong. Aser iba sendenji agi alidang Pakistan nunger sepaitemi injang ka mesü item oshi Bangla jembitsüla ta asüba telokdakji. Nisung pungu kaset, noklang aika yiro. Aser iba kaseter pungu atemaji parnoki tesem ka yanglu, aser iba tesem dangji Shahid Minar ta tanü tashi idakji, parnoki tanü anogo ya idakji oa tekülem agütsür. Kanga ta metsüngareta amunger, aser tanü ya Bangladesh nungbo iba oshi oben, tetsü oshi oben anogo ya par lima ajak nung sütia asüba anogo lir. Yamaji lia arudang United Nations Educational, Scientific and Cultural Organizations, UNESCO-i 2000 küm nungi joko alima rangben nung iba tetsü oshi ya munga arur. Tanü asenok Ao lima tashi tonger külen iba tetsü oshi anogo asenoki amunger. Aji tatsü agi ni iba amung ratetji asenok nem lemsateper. Ao kin, talisa asenok Kohima, Dimapur nung alirtemi, meteta aser memeteti dang pei atep nung oshi oben leper aika tua lir. Ozü jiri English tera junga jembibaji ni asoshi konang ka amai bilemer. Ozü jiri Hindi tera junga jembibaji ni asoshi konang ka amai bilemer. Saka memeteti asenoki pei atep nung dang iba oshi oben leperji tua lir. Ao lima nung nisung ka tenüng agi Mister pa tenüngji Luyinba. Wapong Luyinba ta asütsü. Pa ya NAP I Aliji nung amunger, ita sembazüka ita trok training mapang temer, kodo joko tatsü ta mechi parnok sepaitemi alu mata ta ser, ado mechiper pa imdak yadok. Yimer kiyonger dang to pai pa oshi amaogo ta to sayuner. Tasüji medemeri Luyinba, na kodang adok ya? Ta asünung yashi adokba to yashi to amar ta sayunerji, puji to puji kobo nübari ta asüba. Asenok Ao kini, pei tetsü oshi amabaji konang ka amai bilemer. Student mapang, kaketshir shisa liok mapang, yagi asen lenir Dr. Tali Yimsung nung ya külemi ali. Kodang Tsüngrem o moatsü arudir, yar tsüngsangtsüba, kodang jadendir, Aotsür Aortemi prestige down aser maisa bilem. Saka kodang leader tajung arua item ajak to asenoki kanga junga benao, küm ka na lirbo, yartsüba majartem ayira, jashir asangra, jashir ta asü. Anungji tanü yagi lanur telongjem, Watsüi külemi longjemer, parnok leadership tajung mapang tanü iba mera kata yongzükba nema, lanur dang, aser Watsü dang, külen student dang nenok ajak dang kanga pelara ta oshi oben laden ajanga nenok den lemsateper, odala ki itemjen jamir, aser yagi asen lenir, itemjen tsüdir, asen lenir Waluwasi Waluwaling, parnoki iba lokti ya, ano kosha parnoki sayutsü ya, aser parnoki asenok longzük kümai odagi anungji parnok ajak dang pelaba lemsateper. Tang ni kaket sayatsüba atema, joko among ratetji idakji temdi ta ser asen leniri kaket tajung ka zülua lir, anungji ni iba ya sayatsüdi. Iba kaket ya Aoshi Siren ta asen lenir, Reverend C. Waluwaling ajanga zülua lir. Iba ya kodang kadang nai sayatsütsü ta ashi, ni kanga sarasadema bilem, Aoshi Siren ta kodang aru, ka mulungjang ya arubaji, Egypt lima nung kodang Israel nunger alar ja nung ya anitettsü asoshi, Yihova Tsüngremi Mosa aser Aaron aden jembi, Israel nunger ki shia sanji tepseter azüji melangang ta shi. Kechiba ta süra kotak tia arua taküm tepsettsü arudang, azü melanga kaba nungbo, kotak tia aru metui, nisungji metepsettsü meji, iba, siba Passover ta süba ya, Ingraji nung. Yaji mesüka tanü okolai kaket tajung ka zülua lir, asen lenir, Reverend C. Walu, ABAM nung talangka dang jangra tema dang inüker, ano iba Dimapur London lima ya arur. Aser iba Dimapur London lima dang ya asenoki Lepla Jungli MD ta jadi. Iba Lepla Jungli MD arur külen, lokti sabang balala nung, tanela chiyongtsü den külemi tetu yuba tesayur tajung ka ma agütsü arudang, kangasa tenüng asangar. Anungji, iba kaket ya Aoshi Siren asünungji, Israel nunger kishi nung azü atepa, san azü atepa ama ni ya agizükdaktsüner. Aor shirnokisa iba kaket ya züngdir, I'm sure, asenok shisatsü nung masütsü, asenok shisatsü nung metepsettsü, aser iba ya ajanga tazüng ajak moatsütsü. Ni tanü iba kaket ya, tanü Tsüklai 22:20-22, Aoshi Siren, tezülur asen lenir, Reverend C. Walu, Walingi züluba, ni sübu jamir ajanga iba ya salatsür, iba kaket azünger ajak Tsüngremi moajang, aser iba kaket ajanga Ao kin tenüksang ano tenükdangtsü tajungba tanger asenok alima dang ya pusudi ta ayongzüker. Tsüngremi kaket zülur taküm maneni moajang. Thank you. Sentong nung shilem ata lirtem ajak kaket kiburi, kaket tebur tajung yar nemtsü lir, anungji sentep senshidang, sentong atemdang, yagi arua mishitsü, asen lenir ajanga aja sangdonger, yagi asen lenir nem minute ana asem ka kaket zülur nem agütsür, anungji asen lenir tang arutsü mepishir. Mapang tajung anguba atema kanga dang pelar. Tenem ozü Pentsü dang. Pentsü jagi entsü tila dang akur anungji, ai, Pentsü, ne entsü yabo kümba ajanga madoksa to, ta ashia asü. Ozü rongnung tilatiba Pentsü aser Opert. Anungji Pentsü jagi ken ka agi tenem ozü dang pa koma ser entsüji ako ibaji pai tena sayur. Yamaji tangar kaket melem melemba züludang, ni kü mulung nung bilemba Ao kin atema, Ao oshi sülen, Ao oshi koma kong nungi, jembi aruba den kong nungi zülutsü tenzük, aser tanü kechi jenjang ka nung Ao oshi lir ta asüba tongpang agi iba kaket nung zülua lir. Tongtibangsa tapu 11 nungji academy ka tenzüktsü atema 2013 nungi ni bilemba aser jembi aruba ka idaki zülusema lir anungji iba kaket nenoki alia azüngdang, ni ashiba dang nungi terajemba metettsü. Jenjang 350, saka tanü alima tetsü oshi anogo nung sayar asünung sen 50 adoktsü, aser 300 agi lua agiji, veranda nungji iba kaket ya angutsü. Anungji, tali neri aliawa züngrabangla, ni ojang ka na ashiba dang nungi terajemba idaki nenoki angatettsü ta mapang agütsüba atema pelasüda iba oji shisemer kanga dang pelar. Asenok dangi tang, Diphupar Ao Baptist Arogo Youth Ministry ajanga, mezüng osang tajung ken adentsü mapang agütsür. O kotak kübok ali nung alir, yimtemang kidong obur. Tsübu agi tamashiba, tamarenba lungki tsüngba, tetsüng süta külem mangku. O kotak kibur lungki tsüngba, ayimtena meshi metsü, indokdaktsür tai tiyazü külem, yangluchang nü züngbong külem. O anüng ali anü ita, iba tsüngda alir ajak, yanglutsüba tamasüba, züngpong Tsüngrem lungki tsüngba, tamasüba Yihova ta. O menen meimchir. O menen meimchir, ajang na kümtetdakba Yisu Khrista. O menen meyong parnok dang, kangki tongnung angenlok, Tsüngrem chir Yisu. O menen ajang, ajang Yisu azük nung menen meyong. O asem jena arungko, Yisu tenem sodangko, pungi tsüwangko. O menen mulung, Yisu kü tatim atem menen meyong. O tetsüng teben tesan nung, ojal agi angenlok, ne agi atsü. O kü temulung, lungkak lungshi tesema tarateli. O namang yima arungko, taita haora kangko, Yisu matsüngdang. Dimapur Watsü Telongjemi tanü onük jembir aser shisalen sayur nem sempet renemja lir. Anungji tamasa o jembir Dr. Pangrasenla Walling iba sempet atua agizüktsü mepishir. Dimapur Watsü Telongjem ajanga, yangi asen lenir dang kanga dang pelar, aser iba pelaba temaitsü, temeim mapa tilaka yaka sayur. Wapong I. Temjen Sütir, Secretary, Ao Senden Literature Board. Technology amshia oshi aika angazükba nung tebilemtsü aser maongka. Minute 25 agia jembitsü Dr. Pangrasenla Walling nem mapang agütsür. Dimapur Watsü Telongjem aser Dimapur Aor Lanur Telongjemi iba sentong ayongzükba asoshi kanga pelar aser nenok nem tenüngsang agütsür. Atangji oshiji asenok semang tulutiba lir aser asenok shisangren tongtibangba rongnung oshia ka lir. Aser iba anogo asoshi sentong yangluba anogo nungi kanga yongya ta aser Tsüngremi mapang tajung moatsü nung Tsüngrem tenüng asanger aser kanga pela shishia noktaka lir. Ni Delhi University nung azüngba mapang kenü Nobel Laureate John Nash University aru. Aser pai mapang tatsüka agiteter lanur den mener sensaksema liasü. Lanurtemi pa dang tatsüngdangba aika asüngdang, aser pai langzü. Aser tatsüngdangba rongnung ka ni tanü tashi mamadokba ka lir. Aser tetsür janu kati pa dang asüngdang, Sir, what field of study will dominate the world in the next few decades? Ta asüngdang. Aser John Nash-i tebilema mebilemdang idang pa yakdang, Information Technology and Language ta shi. Pai ibaji langzür shiko küm 20 ka arur, United Nations-i oshi, lisupur oshi wazüka ayutsüba, tetsü oshi tanur dang sayutsüba. Aji kanga dang aji nung temulung agütsür. Aser iba nung külemi oshi balala ashi nung, oshi balala jembi nung, mapa anguba pei boksüng aliba maongka aika lapokba asenoki angutsü. Asenok ajaki meteta lir, multilingual ta süra bangla oshi aika jembir dang ajar. Bilingual ta süra bangla oshi ana jembir dang ajar. Aser monolingual ta süra bangla oshi ka dang jembir dang ajar. Aser tanü yangi sentepa lir rongnung, asenok ajak ya multilingual alitsü ta ni bilemer. Oshi ka angazükbaji nükjidong ana nung ajemdaker angazüker. Linguistics term nung iba dangji instrumental aser kaji integrative ta ajar. Na oshi ka angazüktsüba ne nükjidongji mapa angutsü. Ni iba ya oshi ya shir ni Germany ya aotsü. Ni iba ya oshi ya shir ni interpreter inyaktsü, translator inyaktsü. Ta ne nükjidong asünungbo iba dangji instrumental ta ajar. Tatishitsü agi na oshi ashibaji, oshi jembir telok denji ka kümdir ta asünungbo iba dangji integrative ta ajar. Anungji asenok Ao, Mongsen aserbo balala atenshir jungli, standard jungli jembir. Asenok ajak nükjidong ka dang, aser aji asenok lokti ka, asenok ka ta integrative nükjidong nung asenoki jembir. Tsümar kar asenok limai arur, aser tsümar karibo Ao kanga junga jembir. Aser paji Aor lokti denji pai külemi aor, anungji pai Aor denji ka kümnüba integrative na iba nükjidong nungji pai oshiji ashir. 11, 12 century medaka Aori kin kar den tsütatepa liasü. Brahmaputra lenden lima nung chuba yimli tila aika liasü. Aser parnok denji, Aortemji Aori ajurutepa shishilemba liasü. Iba mapang nungji ni amanger Aor ajak masü, Aor yimkar, aser Aor telok ishika, Brahmaputra lenden ar anasa lirtem, parnokji ajirua o jembidangji, par oshiji tera angazükra litsü, aser parnokji ojang ka nabo shitepa litsü, angazüktepra litsü. Aser iba mapang nungji agi asenok Aor lokti nung bilingual ji ishika aküm. Item chuba yimli tila tilatemji Ahom puri arur maktok aser 1228 nungbo Ahom yimli tang asem aliba ya iba nung ya, Ahom nungerji liasü. Ahom nungeri Naga kin ana den kanga dang tesendaktep tajung ayu. Milungibo tangar dena yua liasü, saka mezüng nung ana den junga ayu, aser parnokji Konyak nunger, aser Aor denji tesendaktep tajung ayu. Kechiba Konyak nunger ta asünungbo, Konyak lima nung ya metsü adoker. Aser iba dangji English agi salt spring ta ajar, metsü adoker. Anungji Ahom nungerji Assam nunger, Konyak nunger dang nungi metsüji alizük na liasü aser. Naga lima nung metsü spring salt alibaji Konyak lima nung lir aser Angami aser Chakhesang area nung angutsü. Anungji tanü tashi parnoki metsü bena arur ayokba asenoki angur. Aor den kanga jungtepba liasü. Aor den jungtepbaji parnok tanga masü saka parnoki Burma nunger ya tsükchir ama agi. Anungji Burma nungeri parnok arur amak nungbo Aor denji teka amteper parnoki külemi raratsü. Aser Aorji tenem kin nung ali nungji, iba jagi parnokji terabo kümzüktsü ta tebilemba nung. Anungji Aori alu nungi adokba sümoko mersü nung bena alutsü, ali aser aji ayoktsü atuli ta liasü. Iba mapang nungji ni amanger Aor karbo Ahom oshiji angazüker, mezüngbo mashiji tekati amshiteba, teka amshia jembia litsü, saka milung milungi Ahom nunger ya Ao oshi kar ashi, Aortemji Ahom nunger oshi ka ashi ta bilingual ishika adok. 1671 nungbo joko Ahom nungerji asütang Mongol yimli arur maktok, Assamese nunger aru, parnoki Indo-Aryan oshi jembir, Ahom nungeri Thai oshi jembir, Aori Tibeto-Burman oshi jembir, aser Assam nunger denja Aorji shishilemba paji kanga dang otsü asenoki aika angashia litsü. Aori Assamese ashiba, Aori Ahom oshi jembibaji instrumental purpose nung, na, parnok shishilembatsüba purpose nung, ibaba nükjidong nungji parnoki Ahomiya o, aser Ahom nung oshi, Assamese oshiji jembia liasü. Tanübo asenok Aorji multilingual aika kümogo. Oshi, sayua oshi angazükbaji tasa aika lir. Aser tasa, mezüngbuba tasa dangji grammar translation method ta ajar. Aser ibaji 17, 19th century nung adok. Aser iba jagi tesayur jagi oshi sayutsü, aser ibaji lepshia azüngtsü. Aser aji temulung agi kokdaktsür, iba method jagi. Anungji iba method ji alima ajak sünga aküm. Grammar translation method aru külen oshi angazükba method aika aru. Ta aser India ya aru. Asenok aika school mapang bilemtetra bangla Hindi master classroom ya arutsü. Pai Hindi agi sangru kar azüngtsü, asenok ajaki anitaka azüngtsü na. Aser pai oren ka ashitsü, aser tanur ajaki aji anitaka azüngtsü. English ya yamaji. Asenok mapang nung oshi angazükbaji, Hindi aser English angazükbaji, master tem agi grammar translation method amshi. Aser chokaji iba method ji arucho küm aika, aser tesüngmangtsü kaji iba method ji, tang tashi Ao Nagaland nung, tang tashi Hindi aser English sayubaji, yamaji dang sayur. Koma olasa adoktsü, koma pronunciation adoktsü, aser koma intonation amshitsü mesayu, asenok dang temulung ya akoktsü, aser külen lepshia züngtsü, aser grammar dang sayua liasü, English ya grammar dang sayua liasü. Anungji asenok aika 1990s aser iba kübok nung yinteter aika, asenok kodang school atem aser college azünger asenok aikati English angateter, Hindi angateter saka mejembitet kechiyong asenok dang koma jembi aji mesayu saka grammar dang sayua liasü. Anungji asenok mapang nung police ta asüngka, police ta asüngka, politics ta asüngka, politics ta asüngka, asenokbo Aorbo ajak angateter. Aji English temesüngmi wa, nisung agi wa, aji taya ta asütsü. Saka asenokbo ajak angateter kechiyong asenok dang pronunciation olasa ji mesayu asenok intet. Tanasüng technology amshia, amshiba ajanga, aser technology, asenoki technology, odang television südi, tanur program kar lapoker prang nung, asenoki Doraemon angutsü, Doraemon ya Japanese nungi puratetba, aser aji Hindi agi sayur, Oggy and the Cockroach, Tom and Jerry, Hindi agi, Masha and the Bear, American English, Peppa Pigs, British English. Anungji channel ji lapongraba aser Dora the Explorer, Spanish oshi jembir. Asenok tanurtemji iba tensa nung ain nungji parnoki Hindi ajemiteter, English ajemiteter, Spanish ajemiteter, item ajakji parnok television ajanga angateta jembir. Anungji school-i maodang nungi cho parnoki Hindi ajembir, English ajembir, aser parnoki Spanish atera jembibaji asenoki angutsü. Research ya shir, Tanur tila nungi oshi koika sayur pati ka tajungba ta sür. Oshi aika jembiba tanur ka, oshi ka dang jembiba tanur. Aji parnoki research agir ngutetbaji, oshi aika jembir tanurji maths, azüngdang angatetba nungji kanga agi, na, noklang süa agi tajungba sür aser, anungji tanur dangji oshi aika sayutsübaji tongtibang ta shir. Anungji Naga nunger tanurtem tanü azüng yimdak nung asüngwa, Kohima Dimapur nung asüngwa, Hindi to dang jembir, English to jembir, parnok anasa asenok Hindi jembitsü to akar, kechiyong parnoki yamai yanga, yamai yanga ta shir. Parnok Hindi aser English sayuba yimya ji melenshi masü. Mastery, parnok teaching method ji melenshi masü. Parnok aki ama grammar translation nung method nung sayur saka technology aliba agi, parnok yariba agi, parnoki oshitem to tajungba, tajungba jembir. Technology aser multilingualism indang jembidang globalization mejembiteter. Kechiba multilingualism, technology, globalization agi anunger. Globalization ya kechi ta süra bangla, sobaliba, culture, politics, rongsen ketsüng, economy, aser oshi nung arla mali, boundary mali, boundary mali. Anungji tanü alima nung ar alibaji geographical boundary dang, ya India, ya Pakistan, ya Sri Lanka. Iba geographical boundary, geographical ar dangji aliagoshi kecha nung boundary mali ta globalization definition na tanghataji aji lir. Anungji tanepsa kar sünger jemra litsü. Globalization ya joko kanga sashia oar küm aika ya, sa tanü asüngyang sashiba purker. Anungji tanepsa kar külen nok, asenok aika sünger jemra litsü. Aser aika ni sünger majem nungbo anogo metenzükteter ta aser sünger ajemer. Chiyungtsüba atakonda liyonga dang sünger ajemer aika di. Sünger ajembaji ya asenok ya, iba ya globalization ajanga asenok tetsü tebu sünger majem, itibu nung jinaba na sünger ajema otsü mali ya asenoki angazükba na. Aser tanü aika di waistcoat sema lir. Kanga tebur tajung waistcoat, tai kecha mali, saka waistcoat yabo waistcoat senu yabo ya globalization ajanga asenoki angazükba ko ya, na? Iba ya globalization ka. Ayir aika di kimbap, tanübo mejung li, kimbap angji li. Paji ya globalization. Anungji globalization ji asenok aliba anogo shia konda shia nung globalization jagi asenok taküm nungji angur. Aser iba globalization, oshi, sobaliba, rongsen ketsüng, ajakji sendaktepa li nungji, oshia mela mela shizüker. Anungji, akidang nungi tanü asüng temelaba Korean oshi angazüker. Akidang nungi temelaba Hindi angazüker. Akidang nungi temelaba French angazüker. Kechiyong globalization jagi angazüktsübaji temelaba kümdaktsür. Technology kanga iner, aser globalization ji tashi taitba kümer, aser ibaji asünungji, joko oshi aika ashitsüba do akangar di. Alima tilaba kümer, aser sobaliba kasa küma toker, liba liru kasa küma toker, anungji oshi aika ashitsüba ja ta asübaji globalization jagi anunger. Technology, tanü asüng technology, oshi sayuba tsütsülen technology ji kanga dang tongtibang. Akidang oshi shizüktsü asoshi school dang liasü, classroom dang liasü, sa tanü asüngbo technology amshir aser oshi aika shizüker, smart internet lir, computer lir, laptops lir, smartphone lir, television lir, item technology ajak amshia oshiji angazüker. Oshi angazükbaji, meteta angazükba ka lir, aser memeteti angazükba ka lir. Consciously, unconsciously. Na, meteta angazüker. Meteta koma angazüker, süra bangla, syllabus ka lir. Na ya pass asü nungbo degree ka angutsü ta sü lir. Mapang telatet ka lir, anungji nai meteta angazüker. Unconsciously, memeteti angazükbaji, nai koma sür angazüka memetet saka oshi kar angazüka tokra lir, na, anungji oshi karji, asenok oshi kar English ama school nung angazüker. Aiben nisung kü professors temi kü dang, nai Nagamese ya koma süra ashi ta kü dang asünger. Ni koma süra ashi ni meshiteter, ni kodang ashi aja ni meshiteter. Kü dang nai Chunglio koma süra ashi ta asünger. Ni Chunglio kodang ashi ni meshiteter, ni Mongsentsür lir, ni Mekülitsür lir. Anungji ni Chunglio kodang ashi ni meshiteter, Nagamese kodang ashi ni meshiteter, memeteti angazüker. Anungji oshiji meteta angazüktsü aser memeteti angazüktsü koka lir. Technology amshia meteta angazüktsü aser memeteti angazükbaji asenoki angutsü. Anungji Facebook, YouTube, games, balala, movies, ken, television program, item ajidangji memeteti angazüker. Anungji item nungi oshi angazükdangji asenok pronunciation kanga junger na, American English, British English, Spanish, parnok accent, parnok pronunciation to shitak atoker. Saka aji nung timtem kaji asenoki urulem mangateter, grammar memeteter. Anungji angazüker koshi asenoki iba ya grammar baji, urulem baji asenoki mangatet nungji, aiben iba nungji tsüktaker. Meteta angazükba aika lir, asenoki taoba küm ana tashi nung, asenoki online class kanga agio. Aser oshi angazüktsü asoshi universities balala, alima nung universities tajung aikati online course agütsür, sen aika agütsütsü, aser aji ibaji oshiji angazüktsübaji sen agütsür angazüker. Ni adesai ka lir, aser online class agidangji, mezüng class nungji oa tanurtem ta arutsü, camera ja on asütsü, question asüngdanga kanga junga angar. Saka class o anene asen agidang tebu joko, parnok tejak toa camera ta switch off asa toker, parnok to mute küma toker, parnok kechi aser memeteter ni. Aser parnokji angar asü mangar memeteter. Aser aikati ashir online class maonung parnok tanga on sayutsür dang master yanga shibaji angar saka parnoki tanga meba inyakar ta parnoki ashir. Nungji online class ajanga angazükba oshiji aji nungji, tera aji nungji nisung takata lir saka aji tekümdangtsü kar lir. App aika lir, HelloTalk, MindSnacks, Duolingo, aika lir, na kechi oshi shizükner, parnoki oshi sayutsü. Anungji tali shitsü nai Ao shizükner, anungji parnoki kima ta shitsü, ojangji kima, ki telung masü, ki temalen, ta ka parnoki rateta shitsü, aser parnoki kima nai punguben shiang, aser second semra tatsü. Anungji app toki ashir saka angazüksang toki punguben ashir mashir memetettsü nung aji. Aser iba senji kanga junger nai tangbo iba ojangji angazükogo, ano ojang ka bushidi arung ta aser. Anungji feedback mali, nai ojangji shitak atoker matoker ajia memeteter. Anungji technology amshia shizükba nungji tebilemtsü kar lir. Tebilemtsü ajak rongnung ni ajangshi aruba. Oshi ka shizükdang, technology amshidang asenoki par kin sobaliba, liba liru, aser ojang tetezü aiben mangateti, oshiji asenoki angazüker. Tsümra ka liasü, paji JNU nungi liasü, aser pa Ao nung, Ao angazük tsümrang. Aser pai kanga dang technology amshi, aser pai ojangtem to zülur, ojang ajak benden, na, nüngja, oti, aser item ajakji benden, ojangji benden, aser pai orena, tongmelang oren kar benden, aser aji pai aji akoktsü angatettsü merang, aser pai aji pai temulungi akoktsü merang, aser pai ojangtemji bener aruli, orenji adokli ta jembi aliasü, kanga junga jembi. Aser pa kena ozü kidang aru, aser pai ozü kima nung squash tong ka liasü, aser squash ka tsükar liasü, aser pai squash ya agiteter pai ashi, squash ka alanga lir ta pai ashi. English nungbo aji fallen, a squash has fallen, the child has fallen shidaka tona, sa squash kodanga malangtsü tona. Anungji iba ojang amshitsübaji mapang nung sayur. Iba mapangji technology amshidangji aiben mangazüker. Ano pa sai, iba gari ya tejen kanga junger. Iba tetsür ya tejen ta shi. Old lady ta südang. Tejenjibo English agi old dang atunda. Anungji oshi kodang technology amshi angazükdir, asenoki aiben context, culture süba liba lirudu mangateter. Anungji asenoki ibaji angatettsü tim, tatishitsü agi jangsang atonger ta sür. Parnok meeting temer joko meeting nung lemtetba to jangsang atonger ja ta sü. Jangsang atongbaji tetezü ana liruna, kaji tsükbenur or asentsü, septoktsü, jangto agiteter anungba atonger. Ta tem nung atongba ka lir. Anungji iba meaning, iba tetezüji asenoki semanga, aser ibaji merloka tanga tetezü, tanga tetezü nung amshir. Anungji itemlaji süba liba memetet, aser iba oshi jembir loktiji mangatet ta shibo aiben oshiji asenoki mangateter. Japanese nungeri dumplings over roses ta ashir. Aji Japanese mangatet, aji tesüngmangtsü dumplings over roses, dumplings ra momo dang jar oya. Momo melenabo gulab na rangshimtsü. Aser senu aji, aserbo pai taküm nung chopstick, chopstick ji taretba amshia Japanese nung yamaji ashir. Japanese culture ji asenoki memetet nungbo, parnok süba libaji asenoki memetet nungbo aji angatettsü kanga dang tasak. Süba liba, liba liru lokti ka süba liba aser liba lirui oshiji ajungmesür. Influence, ni influence aoba ki kanga pushi tanep ni mungutet. Anungji kanga ajungmesür. Influence aser. Anungji hypothesis ka lir, aser iba dangji Sapir-Whorf hypothesis ajar. Aser iba hypothesis agi ajar. Nisung shia, oshi jembir shia tebilemba balala ta aser ja. Anungji asenoki tebilemtsü ka agütsü Punjabi nungeri bilemba o, iba atema bilemba o, Aor kati bilemba na thoughts ji balala aser. Kechiba oshi jagi asenoki bilemba jia, süba liba culture jagi tebilemba jia ajungmesür ta ashir. Asenokbo rü ya ojang ka dang lir, Ao agi rü dang aser. Saka Eskimo nungerbo rü ojangba ya, snow ojangba ya aika lir aser snow ya, dozens and dozens lir. Par süba liba, par limaji memetet nungbo mashitsüla ji. Asenoki mangu nung mashitsü. English nungbo bamboo dang aser, Ao nungbo bamboo ta asünung tapu aika liruna, aser bamboo ta asüba jagi temulung animsüngzüker tapu aika lir. Nungji bamboo ta asübaji Ao nungbaji dang, obaji dang, ratettsübaji kanga dang tasak kechiba bamboo tapu balala lir. Kü metemtsür ka lir, aser la ano külemi azüng, linguistics nung PhD angu. Aser lai Korean movie kanga meranga aji, aser Korean culture pai kanga nükshi. Anungji lai azünger ajir, aser la PhD temer külen pai Korea lima ya ao. Lai jembiteter, la course tila la kia lir, saka lai, laji Korea aotsü aküm, küm ka Korea nung lir, lai Korea nunger culture ji angateter parnok süba liba, parnok loktiji angateterang, la Korean oshiji tajungba aküm, aser langbo, tangbo lai Korean department, Manipur University nung lapoka lir. Oshi balala ashibaji, ni shinübaji ya lir. Technology amshia ashitsü koka lir, saka aji teperi masü. Par lokti, par süba liba, par liba liru, asenoki aji memeteta shinungbo technology kisünga ki shizükba jagi aiben aji teperi masü, masür. Japanese government ambassador university, Nagaland University aro, aser parnoki, nenoki Japanese oshi ya degree ka agüjang, aser onok Japanese government ya yaritsü ta shi. National Education Policy 2019, aika limita alitsü, iba nungji oshi nung kanga tongtibang agütsür, tetsü oshi nung tongtibang agütsür, oshi balala nung temulung kanga agütsür. Anungji oshi bushiba nungji asenok tarutsü nung lenmang aika sadema angutsü. Translators, nai English to Ao, Ao to English, ati agi translate asü nung, ojang ka nung sen ka, sen ka nungi pungu ta shi agütsür. Interpreter inyak nung, kunda ka nung sen 300 ser 50 agütsür. Anungji oshi shizükbaji, aika shizükbaji, aji lenmangjibo sadema dang lapoka lir. Japan, ano Japan ya arudi, Japan ya monolingual country ka linüka liasü. Aser parnoki parnokji monolingual a ta ashir. Saka globalization to kanga tashi ta world technology asen aika adoker aser parnoki, parnok science kaket ya tashi Japanese agi translate sa lir, odi Japan nungerbo. Aser parnok ajakji Japanese oshi agi azünger. Anungji parnoki asenoka English ashitsü tima ta asü. Aser parnok apps aika lir. Japanese nung masür technology nung parnok tashi maitsüba, technology kanga dang junger app aika lir. Aser parnoki English jia, app ji amshia shizüktsü merang. Saka parnoki, ashi asakoji, saka parnoki, parnok students aika America, aser United Kingdom, aser Europe yok. Aser item America nunger, aser European nungerji aika Japanese exchange student ama jak. Anungji kodang parnokji exchange dir, parnok to oshi jembir dang nungi angazüker asenok na, English agi native speakers ta ajar, parnok dang nungi angazüker. Anungji parnoki angazükdangji first hand knowledge na, parnok dang nungi angazüker. Anungji parnoki ashibaji, we learn from the best. Tajungtiba nungi asenoki angazüktsüba tima, oshi asüyonga, aser mapa tapu balala asüyonga, tajungtiba dang nungi asenok angazüktsüba. Aori ken, tanasüng Aor ken tener tajung aika adoka lir, aser ken kanga junga tener, aser kari atenbabo, koda mangateter, na tener kanga mangateter, kari atenbabo. Kechiba parnoki ken atendang to English nunga ma na tener sünua to. Ai, aoji joko English agi ang joko influence asür ko. Anungji parnok ken atenba to ya Ao atener süng ya English atener ka ta. Na, anungji asenoki Ao jemitsü merangtsü, saka Ao jemiba ja asenok rongnung tajungtiba dangi oa angazüktsüba ti. Globalization kangasa kara tashi ita aor, technology kanga kara ina aor. Iba nungji tekümdangtsü ka lir. Oshi kar kanga jungketer. Mandarin Chinese, Hindi, English, Spanish, parnokji kangasa junga demand na nisungtemi angazükner. Saka iba mapang nungji oshi tila aika aser, kechiyong nisungtem dagi oshi jembirtem dagi item to angazükdang, pei tetsü oshi aser pei oshibo ama tokorang aiben, oshi jenjangji, oshi tiaji kanga mejungi akümer. Aser nisungtemi ashir, iba ama dang ya globalization ya aser technology yamai dang ai nungbo kenübo alima nung oshi ka na akümtsü, oshi ajak ya asütsü ta scientist temi ashiba aika lir. 2015 küm ni pilot survey ka agi, pilot survey ta süra bangla project ka lir, aser iba project ji inyaktsü asoshi ya koma ya ta aser ken survey ka agiba, pilot survey ka agi. Aser iba pilot survey ji Ao oshi ya kechi jenjang nung lir, aser asen nunga, sama nunga, kobi ka lir samatsü ta nükjidong nung iba pilot survey ji agi. Pilot survey asünungji nisung 100 dang shim, küm 15 nungi 25, 26 nungi 35 shim, aser iba nungji nisung 50 asü, Mokokchung town nung agi. Aser ni iba ya tarutsü nung Dimapur, Kohima, aser Mokokchung ajak nung agitsü bilemer iba survey ji. Parnok dang asüngdangbaji tazüngtsü, tezülutsü, jembitsü, angatetba nung ni parnok dang question asüngdangba asüngdanga liasü. Aser azüngba nung, koikati azünger ta asünung, küm 15 aser 25 tsüngda 40% agi züngteter ta shi, 100 nung 40% agi. Aser küm 26 nungi 35 agi 60 agi züngteter ta shi, süra parnok ajaki English ang tezüngnüba ta shi. Anungji second asüngdangbaji, süra bangla nenoki anogo shia, na, Laishiba, Ao Laishiba, Ao kaket osangtem, Ao kakettem azünger mazünger asünung, parnok ajaki anogo shia mazünger ta shi. Alir malir ta asüngdang, shinga ya alir ta, malir ta asü, tsüraburi alir, onoki malir ta, küm 25 aser 35 Mokokchung town nung. Züngteter ta asürtemji Jubilee School aser Queen Mary School nungi liasü. Ajaki jembiteter ta shi, aser ajaki angateter ta shi. Aser zülutsü nung na, ano tesümangtsü yangya, küm 15 aser 25 nung 40% agi züluteter ta shi. Aser aji züluteter ta shirtemji, ano Jubilee School aser Queen Mary nungi nung azünger, mesüra iba nungi zünga alirtemi shia liasü. Aser küm 26 nungi 35 tashi nung aliba teloktemi, 35 agi, 35% agi züluteter ta shi. Anungji ano, tasüngdangba ka asüngdang, tatishitsü agi, Old English, Hindi, Ao aser Korean pezü optional agütsü school nung. Nenoki koba agitsü ta shi. 65% agi English agitsü ta sü, aser aji kechiba aser bangla ji agi mapa angutsü, employability mapa angutsü mechi nung English agitsü ta shi. 20% agi Korean agitsü ta shi. Ni aji nung kanga süngbang, aria obur ya Korean mopung yagi ima ya, iba, anokshir na ta ni kanga süngbang. Aser kechiba ta asünung nung, parnok liba liru, parnok jembi sünü jangratemtsüka, anungji Korean agitsü ta shi. Hindi 10% ya shi, Aobo 5% ya shi, kechiyong parnoki shibaji, sünep kidang Ao angazükbaji teperi ya, mapa mangutsü ta parnoki shia liasü, sümangtsüka. Iba ya ni ashiba ama Dimapur, Kohima aser Mokokchung ajak nung agiyonga aonung, asenoki Aoji kopi ka lir asütsü metettsü. Saka iba ya dang ya ajak nung kasa dang asünung na, küm 25 nung Ao oshi severely endangered, mesüra Ao oshiji samatsü küm 25, 33 nung samatsü anasa nung lir. Pratham ta aser NGO ka lir. Pratham jagi education, tanur ka azüngba school education ka nang temulung agütsür aser parnok section ka, English language, English oshi sayuba nung, branch ka lir. Aser iba nungji mission director aser ano Delhi nung nisung ka ozü kidang kena aru aser onok süngojema sensak sema liasü. Aser iba mapang nungji ni Ao oshi na shi, anok Aor ya aser newspaper pai ka adoker, magazine pai ka adoker, onoki ya inyakar ta shia liasü. Anungji iba nung mission director-i kü dang ashibaji, nenoki kechi inyakar, kanga temulung olua inyakar. We are very brave, pai shibaji. Tsüsem tulu ka arudar, aser küm ishika tsüngda nung, iba tsüsem jagi North East lima ajak ya nembangtsü ta shi. Kechi tsüsem, what storm, what wave ta asünung nung English tsüsem arudar ta sü. Aser parnok waji yimtsüng ajaki ya inyakarji parnoki meteta lir. English tsüsem jagi entire North East ji amopangtsü aser nenok oshi nenoki kanga merang yonga samatsü ta shi. Aser aji angashidang kanga ni, kanga sümanga liasü, kanga shisa pulua liasü. Globalization, language, technology, multilingualism ka kanga dang tongtibang. Aser ibaji asenok asoshi, taruba putu asoshi kanga dang tongtibang asütsü. Globalization ji tashi taitba akümtsü, technology ji tashi taitba akümtsü, asenok ya, asenok chirtembo, shiba metet Spanish, French, German ajak jembitettsü, metet asenok chir, asenok semchirbo. Saka iba jagi asenok tetsü oshiji metepsütsüla. Aser aji tepsetnungbo, aser parnoki iba jagi technology, globalization, multilingualism agi asenok tetsü oshiji meyok ka tok nungbo asenok tiaji temeimtsüka asütsü ta bilemer. Technology amshi asenoki oshi aika shitettsü. Aser technology ji amshi asenoki asenok tetsü oshiji sayutettsü, aser kümzüktettsü, wazüktettsü. Iba o tatsüka jagi ni sentepa lir jaka ayongzüker. Aonung ita 12 aser anogo 7 tenüng, tapa Christian Education Ministry, tapa Signal Fellowship ajanga agitsü tang mapang lapoktsür. Mapang agütsü nung kanga pelar, asenok den hopta ka nung anogo tenet yamai azünger. Amung nü, tentu nü, sangtem nü, rasem nü, yangtep nü, roko nü, küptok nü. Küm ka nung ita 12 züngizüng. Anjiti, Tsüklai, Metsürmi, Rongji, Munumi, Ami, Chiteni, Luroi, Rongchui, Mungputeni, Yimboksi, Luchi. Kanga pelar. Linük meimba ken ka adentsü asoshi Aoyimküm Baptist Arogo Youth Ministry nem tang iba mapang agütsür. Nera asünung, asenok ajak pelemer alitsü, anungji ken nokdaktsü ni, asenokbo. Kanga pelar, amentsü. Asenok sentong nung tera temelenshi ka lir, asenok chiyongba mapangji magidang, odang yangi Mensem ta ser chiyongba sülen agitsüba alibaji tang agia adokti, Mensem onük tetsü oshi jembitsü sayuba aser taki tarutsü, shisalen sayur, Wapong I. Temjentsütir, Secretary, Ao Senden Literature Board, aser Dr. Pangersenla Walling, tena ajanga iba sentong agitsü asoshi mapang lapoktsür. Yangi temeim sentong lenirtem, telok balala nungi mendemburtem, tanishirtem, aser tongtibangsa Dimapur nung aliba Watsü telongjem, aser Aor lanur telongjem. Nenoki kanga dang shisa ka, iba sentong ayongzükogo, nenok dang kangaba dang pelaba ashir. Iba den, ano kü nema iba sentong lemzüktsüba den, amula Pangersenla kena nema ano mechida nenoki sempet tajung agütsüba asoshi kanga dang pelaba ibaji shisemer. Watsü President lai, tetenzük nung, okila nung, tongtibang onük aika shiogo, aser ibaji kanga dang pela agiogo. Ni kü paper ya dang azüngtsü, anungji tanga okila nung onüker shisemdi. Dimapur aser Kohima atema Aor tantsüdangbo aika küm 70 tejakdang nung shisa pulua liasü. Aser tongtibangsa ken mejemeri dena obula mulung mesangwatet, kechiaser obula yimdak nungi semchir dangi aru, semchiri obulai jembiba mangatet, obulai jembiba semchiri mangatet. Anungji obula anogo talangka mumungi mulung mesangwai Dimapur nungi ao ta süba kena tenogo. Ao oshi sama sürena aika jembitepogo, saka tang koba asen taoba o jembiri, küm 25 tsüngdabo samadi sür ta shisa pulua lai asadangba ka nung shiogo, lai kuli aika ngur ashiji hi ta südi. Saka nibo küm 25 masü küm 100 sa Ao oshi ya mesamatsü ta asüba tasü iteta yangi nokdaka lir. Kechiaser Dimapur aser Kohima nung alirtemi joko küm aika Ao oshi nung kanga dang temulung agütsüba angudang, Aor mulungjang, tongtibangsa Ao senden toagi mendenti nung kanga dang nenok dang pelaba teti jembir, aser ibaji tangar masü, yangi mena alirtemi inyaktepba ajanga, ta aji maneni nenok dang pelaba shisemer. Asenok Watsü President lai 2010 nung Professor Lanu Nüngsang kena arua yangi asenok iba training agiba shiogo. Ano ni iba tesülen jagi ken ludi yangi angutsü. 2007 küm tonga agi, tenlaki tejemba nung ki sülogo alidak to, yangdua kenü onoki Tsükla-i 27 anogo nung iba Ao oshi training agütsü. Iba sülen nung jagi aruba tang yagi Chümoukedima nung agütsüba, Diphupar nung agütsüba, yangi agütsüba, ajak meyokteper tenetben agüjatogogo. Anungji, Dimapur nung alirtemi ano mechita Ao oshi nung kanga jangrara ta asüba kuli aika angur ta asüba mezüngbuba shisemer. Ashiba ama mapang talangka magitsü, saka yangi asenok Dr. Pangersenla Walling, Associate Professor, aser parnok Linguistic Department nung la tuluba, lai kü dang, ogo, tetsü oshi jembitsü, sayuba, aser takitarutsüji, nimi jembitsü, anungji nai dang anapur mapang agiang ta, anogo 32 tejak dang nung ya shiba tang tatutsü ta shishiogo. Saka ni ano linguistic oshi oba nungji ni sangmonger ka masü. Anungji ni ashitsü. Aser ni yang nung shidi, na ya kechi südi saka na bilemba karbo sa ashitsü, tang renema dang, ta asüba ibaji mezüngbuba temebishiba. Mapang talangka magitsü asoshi, iba paper ya dang züngdi. Tetsü oshi jembitsü sayuba aser takitarutsü. Isaiah tapu 3 tokong 16, 17 nungji asenok dang Israel tsürtemi kenda mata asüküma jajaba shi parnok mak südaktsütsü, mangsa toktsütsü ta zülua angutsü. Kechiaser parnoki pei sobaliba toktsür ao nungji parnok mangsa toktsütsü, mangsa toktsütsü ta tezü mak südaktsütsü ta shirba. Anungji asenok koi ka yangi mena lir, asen chirtem aser asen semchirtem asen sobaliba nungi mepiladaktsütsü mezüngbuba tajungba ka agütsür. Dimapur nung aliba asen senso tajungtemi asen tetsü oshi samatsü aliba jenjang nungi kümzüktsü mechi mapa tulu aika inyakba asoshi mezüngbuba Ao Senden Liturgy Board tenüng nung tenüngsang tulu agütsür. Taoba asen tirtemi shisa ka mi ana ser tenet küm tsüklai mapang nungi tenzüka asen tetsü oshi wazüktsü asoshi sentong tajung adonga tenzükba aser rongsen tulu agi ASLB yariba teti mamai lir. Iba den tanü tashi yamai talisa Dimapur Watsü Telongjem aser Dimapur Ao Lanur Telongjem senteper yamai sentong tulu ayongzükba asoshi maneni tenüngsang tulu agütsür. Tanü onükji tetsü oshi jembitsü sayuba aser takitarutsü nibo oshi obentsütsü sangmonger ka masü, asünungji ni sangmonger kati jembitsüba tsütsüji aroka meitettsü. Saka tang asenok asen tetsü oshi tsütsü kanga nüngdaka aliba kar ashitsü merangdi. Asenoki, asenok ajaki metetba ama oshi tetezü nisung ana mesüra telok ana tsüngda koba yimya nung agi südir süaka angatetepba dang oshi ta ajar. Tanü putu nung, ni teti süngmanga bilemba kaji, narongjaker aser nükpokertemi angatettsüsa oshi, yayim, inyakyim, sign language ya koda. Ano narongjakertem to telok tenteter parnoko parnok na tsüngda angateteper. Ya meimchiri Tsüngrem ajanga inyaktepba rongnung tesüngmangtsü ka aser ano tepelatsü a lir. Kechiaser narongjakertemi angateteptsübaji kanga jangratemtsü. Ano nükpokertemi teka agi meimdena zülu to meteter aser angateter ya koda. Anungji ola adokdang angashia, ola adokdang angashia angatetepba a sang, mesüra temang shilem kar arakzüa ajangaka sang, nisung tsüngda tang angatetepra ibaji oshi. Anungji sign language na takaba ita sayuba ajak to oshi. Asenok jembiba ya oshi. Anungji ya Tsüngremi asenok nem agütsüba. Number ka, mezüng number, kechiba asen oshi dang tetsü oshi ta ajar. Tang tashi nung iba tetsü oshi ta asüba indang Dimapur nung tanga aiben jembir saka shibai metet kar asoshibo tang atemba ya mezüngbuba asütsü akok. Anungji lepshia saka tera nemjemtsü apensatsü merangdi. Kodang meimchir taküm ka tenzüker iba mapang nungjagi iba oshi ya amshidir, aser ibaji mezüngbuba taküm shia denji tetsü tasüla jagi mezüngbuba angateteper tatishitsü kar. Anung tetsü kati la tebok nung tanur alibaji, ita 4 ser 8 nungi 5 tashi nungibo arakzübaji jungjunga meteter ta tanur abener tetsürtemi ashir. Shidi, yamai südi ita 5 nungibo dang meteter südi. Anungji la arakzüba to tetsü meteterji angateteper ibaji oshi ta shiner. Tetezü iba mapang nungjagi tetsüibo meteter. B, Sozükli nungi tetsüi mama yongdaktsür, mesema mashia meimshia apu ta sang ta mejangdaktsür, ano mam mam ta sang ta shia chiyongdaktsür, tanü amai mesü chiyongdaktsür. Onok mapang tashi, ojalai, chi ya mejaker, chamos nung masü, tebang agi dang tebang nung moktsü. Aji ni bilem nung asenok aika tiang ajangshio. Aser adokarbo, tebu meyutsübaji, toktsür alima piyonga memeyudangba agi mejaker sa moktsü ado. Iba putu to lio. Aserbo ano, chi to aika moktsüji, tera yangzüka aludi kor, temeyong agi tamasü, temeli agi, ta, aji menakoktsü. Na anük yamaji ko na? Anungji, Reverend Waloba hao ta shioka anungji aji shida aji. Anungji, tetsü yamaji aneba lua tenzükba takümtem asenok ya lir. Koko ta sang ta shia tzü jemdaktsü, aji dang masü, jaja ta sang ta tetsü animesür jajadaktsür. O tangladakja, jembidaktsür. Naro, asang, angashirdi, na langzür südi, na menzang ta südang to, shitakba tanur dagi mener langzür aoka to. Anungji tetsü jagi yamaji jembidaktsür. Anungji tetsü oshi ta ajatsüji tetemsü ta angateti. Tetezü tetsü jagi ola adoka, madokia. Aser yimya balala agi kinü tanur denji angateteper asünung, iba jagi tetsü oshi ta ji jangjar. Yangi tangatettsü ka lir, aser iba tetezü osü, sorry. Yangi tangatettsü ka lir, aser ibaji tetsü osü jungra noklang nung timba ka larchirtem osü tajung aser. Saka tetsü ka osü mejungra, tanurtema osü majunger ta, majunger koda tetsürtem. Na? Tenü ai chijungangja class yaotsü mapang adonger. Ta shiba ang, tajungba sü. Oi, class yaotsü mapang adonger, ta chijungang ta shiba tajungba. Anungji iba yimya nungji kodang tetsü anitetir, tetsü sayuba oshi nungji, tetsü dak chirnur osü ajungtsü majungtsü tuluka kata lir ta bilema yudi. Yamaji saka tetsübok nung alidang nungi tetsüibo angateta ano süzükerbo tetsü meli agi menakteta oshio bena ser taküm kaji tain kümdaktsür. Iba jagi lepshiadang ashi asen lepshiadang aseni jembiba oshidang tetsü oshi ta ji ajar. Iba dak alaka kari tangar oshi jenti meteta liaka kinüwa nungi tetsü aneba lua la tebima nung mendaktsür sütet ratetdaktsü nungji, ajaki pei tetsüji kanga meimer aser lai sayuba oshiji tajungba, tanangba aser tapensaba ta ajaki agizüker. Kümishika süyogo ozü metember sepai ka Sri Lanka nung alidang pai inyakba ka kü dangi osang yamai yok. Kabur, ni yasüng shinga malidak arem kati wor, Ao oshi agi tashi tashi agi ayimdena jembidener, ano ya mapang tajunga ta aser tenzük mamui, ola tashi adoka jangratema sarasadema kazür, pelasüta tashi tasen ka ngur arem nungjagi adok. Kechiba tenzük mamui ajibo nia college memeteta saka tenzük mamu sarasadem tetezü pai langka shiruru ka aru tsübura litsü akok. Saka tenzük amuang tamu pai sarasadem. Aser aji Ao oshi agi sarasadem. Aser idangji tashi tasen angua ta pai kü dang ashi. Ya odangbo masü, tetsü oshi ta asübaji, asüba nungji langka jangratemtsübo sa lir ta angateti. Ano tashi temeteter, aser Professor Lindy Kaizari kü dang yamai ashi. Temjen, ajak liaka tangar oshi tatishitsü agi, English kanga junga meteteri saka pei tetsü oshi memeteteri sayutsüngiba tapensaba, pei tetsü oshi meteteri sayutsüngiba tapensaba jembiteter. English nung jembi nunga, asen Aor januri Ao oshi junga shia li nunga English nungja tajungba jembiteter ta Professor Rindi Kaiser ka dang ashi. Nai asen tetsü oshi nükmen junga metetra, angazüktetra, jembitetra, zülutetra, nai ya jangja metettsü. English ashirtem atema. Saka pei tetsü oshi nükmen junga memetetra, mejembitetra, aser nai tema tazütsü kati merangdangba kecha agibo na tsüra matemtsü. Yangi nenok rongnung tarutsü nükla tajung akar aika lir, anungji karibo kodang mapangren agi meladir Ao oshi nung doctorate agitsü tang nungi renema len pia adara kanga ajungtsü aser ibaji karibo sa merangdangdaktsüner. Ao sendeni, Ao Academy lapoktsü melaogo, tang inyak yim koma inyaktsü aji inyak aodagi, aser yangi Associate Professor Pangersela, la iba Board of Undergraduate Studies, Ao oshi atema nung la züngsem ka lir, ni atang ta shibo züngsem ka lir, onoki takaratiba nung aji Ao oshiji ajungketa to semrangdagi anungji kodang mapang agi tongdir, Ao oshi nung doctorate, Ao oshi doctorate ta asüba ya English nung züluba doctorate, mesüra kari agir dang ashi, Ao oshi nungji doctorate agirbo ano shinga mali. Anungji, lanur lanurtem tongtibaksa ya sangurtemi, ibaji jangra atatsü, mapang kodang arudir merangtsü mepishir. Tanabuba, tetsü oshi junga jembitettsüba aser zülutettsübaji ya yim ka lir. Asen Aori tenüng kaji mesüra ojang kaji tapi agi dangbo maja, saka tetezü kata dang amshia aruba angutsü. Tatishitsü agi Sangremer, Milatsür, Aier, Asangur, amala. Sangremer tetezü ni ya teti ashir, kinungtsü kinungpo na lia lidang, kinungtsü kinungpoji jungjunga renem li, yok li, aya, tebur yabo, wabong ka ta reprang li, ta liba do, kodang tebutsü do asü, tambusang wabongba do, jangra medemi renemer sao li, ta sa joko, yimkongi watsülar wabongtemi sangshia liba do, tebutsü sür remaoba shi Sangremer ta ajar. Aji ka. Tanabuba nung, Milatsür, tetezü, tebuba tena jangratema, tebuba inyakba, benaruba ma nung, jangratema lia liba do kodang tebuba asü, tetsürla do mi nung awanger ma pelep tena milar akümba ama asüba agi Milatsür. Aier, mela mela ai pelentsü aser aier asüba agi Aier ta aja. Sü ka peloker litsü, yagi lur, süji yur atadangbo asenoki ado aier. Ta ano, tanga aika nung tetsür janutemji ai pelentsü anasa liba shi Aier ta aja. Asangur, tasang anguba mapang. Ni Asangur ka armia nio, pai ni matongba, ni memetetba ajak benarua, kenema chidaktsü, jemdaktsü, anungji, aya, lanuba, na liba shi obula, obala, jangratema chia jemoko ta, tenüng asangba angur asüba agi, Asangur ta ji aja. Anungji, Aor tenüng shia ji tetezü tejangja kaka lir. Anung, nai asen oshi junga jembitetnüra ojang tetezü jungjunga metettsüla, Ao oshi jembitsü sayurba koya no. Nai asen oshi junga jembitetnüra ojang tetezü jungjunga metettsüla, angatettsüla, süra ne ola süji shitak adoktettsü aser zülumena shitak zülutettsü. Yangi maparen ana kata lir, aser ibaji nai tetezü aser ola sü shitak adoktetba ajanga oyimosü junga jembitettsü. Ano idangji zülumena shitak zülutettsü. Tatishitsü agi, tatishitsü atema juri nungja kar yamai agiteta abidangdi nisung tenüng kar amshitsü, ken nung asütsü, ne nung asütsü. Tatishitsü ka yimsü. Ta asünung, tetezü tetsü tebui Khrista arogo nung inyakdang, tebur junga temjina, tatishitsü agi yimsü temjin ta tenüngji asünung, tetsü tebu nungri Khrista arogo nung tebur junga temjin temjin inyaktepa tenüng tajung naroküm tajung ajaba, saka iba tenüng züludang, Yimsü ta masü, IMS ta züla bangla Imsü. Ano Yimsü masü, Imsü akümer. Aji aonung Imsü ji mali. Ji na, anungji joko spelling zülumen shitak zülubao, tetezü na to kanga dang tongtibanga ta baji ni asenok den shiner. Tanabuba nung, yimti, tetezü yimti tulu ka indang shiner. Saka IMTI ta zülura iba jagi tetezü kecha makai kümdaktsür. Tatishi jagi yimti meren, yim tulu ka nung merenba ta tebu nungeribo tenüngja agütsü na. Saka asenoki züludangji IMTI MARAN ta zülura bang joko Imti meren, yimti masü Imti meren ta kümer anungji meaning to tetezü to maka kümer ta ashir. Anungji asen tetsü oshi junga aser shitak jembiteta zülumen shitak zülutettsü asoshi koba ojang südir jungjunga tetezü meteter dang jembitsüla aser zülutsüla. Yamaji zülumen tai züluba ajanga tetezü maka kümdaktsütsüba aika angutsü. Nenokia ner kidangi oar asen Aor tenüngtemji kar bushiteba tetezüji asüngdangtebang. Na ya metettsü, tatishitsü, senti ta asünung SENTI ta senti ya kanga dang tongtibang osüta ta shiner saka SENTE ta bangla aji meaning mali. Tenüngji senti jungla ta zülur sür nung, joko IU E na mesüng nungji item nung meaning mali ta ibaji shiner. Tatishitsü asembuba ano kanga tongtibang ka lir aser ibaji asenok English zülujang amshiaka asen oshi nungbo a ya talila inoka amshir. Aser aji mamshira joko olasü junga madoktettsü aser olasü junga madoktetba kijaji masü saka tetezüji kenyongi balaka kümdaktsütsü mesüra tetezü makai akümtsü ojang aika adoktsüsa lir. Tatishitsü agi tzü ta züluner water. Ta nung, TZ ta melentsü melen, nisung kari, TZU ta zülua bangla, koda adoktsü, tzu. Na? E nungdo tekolak majinra bang. Asenok Ao nungji tzü ta madoktsü, U asaibo. Anungji TZ ta masü, TZU ta zülua bangla, tzu ta adoktsü. Asenok Ao nung tzuji mali. Ta yamaji asenok aja kanga dang tongtibanga ta asüba shitsür. Tetezü ojang ka nung e zülutsüba ka nung nai U dang zülur tajinto tilala naji majinloktsüra reprangdangang. Azüngtsü, azüngtsü ta adoktsü. Z, eji mamshira bang azüngtsü. Azüngtsü. Süshi ta asütsüba sür nung, e nungji tekolak majinra bangla süshi ta adoktsü. Züngdangtsü ta ano aika lir. Ano asen Aor tenüng aika, e medeni züluba ajanga, olasü junga madoktetba lir, tatishitsü, zülula, kazüla, süngdi, sübongba ta asütsü melen, nai U nungdo tajinto tilala naji majinloktsüra ta asübaji. Majinloktsü sür nung ajinloktsüra ajia kanga tai adoktsü, tatishitsü. Lanu ta asütsüba nung U nungji e aji nunga la nü ta adoktsü aji. Lanu ta sener naji. Saka U nungdo tekolakji ajintsüra bang tena olda. La nü ta adoktsü. Anungji lanu to masü. Ta imaji. Yamaji asen oshi nung e ya kanga tongtibang kümdaktsüogo anungji ibai mesem metoi mamshitsüla aser koba nung e aser koba nung U amshitsüla itemji bendeta amshi nung tang nai asen tetsü oshi junga angatettsü, adoktettsü, tatishitsü, tambur ka laptop nung e anokba tepelaba otsü ka lir. Tambur ka, kanga dang asenok Aorong nung tongtibang tambur ka, pai kaka ka zülua benaru. Aser ni ibaji züngtsü nung, e ka nung danga tekolak ajina mali. Anungji ni tsük, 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 asa aor, eji mali züluji do, tabak ka nung ya, e koi ka lir tangang na, ajak nung ya asü nungbo, tabok mapa zülutet. Ta asü ni bener tokur, missionary ba, Nai kanga junga zülugo kabo. Nibo züngteter saka shitakba Aoshi nung züngdi asünungbo tayi aya. Ta koda asü, ta sü ya. Nai nung ka danga tekolak majemba yagi kecha matoker. Sürabang koda asütsü ta süji, ni inoktsüji koa ta sür pai nang laptop ji meshir, ta sür ji inoktsü lir süngdo na. Ta sür külen ni tang nungibo nai nung kodang idaki yamai sür nemdir adoktsü. Anungji yamaji nemang. Ta sür nokba, kanga pelar pa. Temjen kanga pelar ni aorong nung tanü nungi tenogo ta, tete ao, na, ji aor kecha meyong. Anungji pai aji memeteta süba kodang pai nang laptop nung anoktsü, pa aorong nung tenogo ta pelaba otsü lir. Anungji ji asenoki mesen motoi mamshitsü tanü aja, tanü bena lepshia ashir. Anungji tang nungibo shirsa kinü tanur süa tenüng ajatsüsa kümdir kanga shisadanga nüngtetji agütsütsüla aser iba tenüngji zülumen shitak zülutsütsüla. Pei shir, pei semshir kodang tenüng ajatsüsa südir, tenüng tetezü zülumen naji shitak zülutsüla. Anungji tarutsü nung tetsükdaktsü malitsü. Saka temetettsü ka, tang ya ne tenüng zülumen tai zülua alitsü akok. Saka ne tenüngji joko züluyu record aser documents balala ajak nung mapa küma kümer alirtem atema tang melenshiang ta mashir saka tang nungi aotsübur atemabo kanga tongtibang ta angateti. Asem, tetsü oshi jembitettsü tasakar tauntem nung lanur aikati Ao oshi mejembiteter aser mezüngteter. Aser ibaji ajungbena mesüra tashiyim agibo mangazükdaktsütettsü. Anungji ner chir ajungshia teti Deobar School aser tila tanur sentepi yoktsüla. Ano Hindi sentepia teti anir aotsüla. Yangji ken tendakjang, lai azüngba angashidakjang. Saka Sunday School aser child tesayurtemi Ao oshi kanga junga angazüker dang sayutsüla mesüra tesayurtem tama Ao oshi arang teshimatsüla. Na, tesayur ya Aoji junga mesayu nung tanur yo koda ser angazüktettsü. Ado yimdak Anganwadi department lir na, Anganwadi department nungdo agidang, parnok kentena, matena, choktena, atemba sayuba ka liasü. Tenung, tetsüng meshidak ka liasü. Tera tetsüngji yamai tableber. Anganwadi master la jago ya. Ta nung lai, ima he, ede de he. Lai, tanur ajak togi, pa ma do, ede da. Yamaji, Ao oshiji junga mashi, mastertem Sunday school, child mastertemi Ao oshi meshi sayurabang, tanurji aika aibelendaktsütsü. Ta ibaji, Ao oshi angazükba nung, shitak asütsü, tai asütsü ja, yangji ka shitsür. Aor kibong ajak nung, kibong tekülem agia yangji külemi ken tenang, laishiba külemi züngang, tanem tanemi ola toka sarasademtsü sayuang, idangji ner chiri milungi asen oshi ashitsü, jembitettsü, zülutettsü, aser züngtettsü. Ya na, honibar na anogo piyong, Kohima nung toagi, kaba nung, Sunday school master, child master, tenzüker, full time tenzükertem aser deacontem, iba training agiogo. Aser parnok ya iba tebilemtsüji benarogo. Aser solution mejembitepi dang senshi. Saka ni yangi solution ka kar ashir ya. Ao oshi ashitsü atemaji onük balala asüba agi yangjibo mashisa yangibo ashir. Ao oshi ner chiri mashibaji kangshia tashi imagi mangazükdaktsütettsü. Anungji sentepi andiaotsü, lai külemi azüngtsü, külemi sarasademtsü, ta kodang südir, memeteti Ao oshiji tanem tanemi angazüktsü. C, takok tashi ner kidang tangar oshi tejembi talisa Nagamese, English aser Hindi oshitemji school nung angazüktettsü. TV, smartphone, amala nunga angazüktettsü. Ao oshiji. Saka tangar oshiji, Hindi, English tanga nunga angazüktettsü. Saka tang alima nung tebilemtsü tuluka adoktaki, aser ibaji mobile phone ajanga tanur aika tenük kanga mejungi raksadagi. Online class aser notes züluba agi asenoki memenoi metettsü, online class aser class notes züluba, zülu atemer ano tanurtemi lesson nung matemba shisatsü aika angazüker ta metetdi. Online class nung notes züluba angaba ja parnok tenzük aika raksadagi naji. Aya tejangjago. Aser nabo lesson dang repranger ta aser toktsür room nungdo. Saka ado temer pa reprangnütsü, pai aginüba, achinüba aika yangto achir angazüker. Aser iba jagi tamajung anitsü anungji, itemji tsüraburtemi teinyak yangji tsüraburtem teinyaktsü kar lir ta metetdi. Ti, akok asübo lokti balala kari peyi peyi kiyong aser temeket nung asen oshi olasü adoka sayutsü riju tentettsü nung kanga ajungtsü aser ibaji tamakoktsü masü saka oshi olasü adoka sayutsü asoshi shitakba ola osü adokteter nem tang sayudaktsütsüla. Tang angawa nang sayuba amaji, masürba ya ola osü memetet na sayurabang ibaji timtem ka lir. Ni anogo, ita pezü pungu asüogo radio nung, All India Radio nung, anogo züng, anogo 7 azüngba, ita 12 azüngba, aji zünga sayuogo. Ni bilemer aika di angazüka litsü. Kohimabur child tesayur anasem kati, olasü shitak adokbaji record sür yokang ta süba agi ni record sür yokba parnok aikati shitak züngdar. Tanü azüngbaji kanga dang junga züngogo, anungji pronunciation na olasü koma adoktsü, ibaji anjit yi nungi tenzüker, luagi luchi yi ta shiji, aji olasü junga adoktsüji kanga dang tongtibang lir. Yi, ano asen chirtem aser lanurtemi asen oshi junga jembitettsü aser angazüktsü asoshi mezüngbuba akok asübo chidentsür aser lanurtsürtem tama aoshi jembitettsü, zülutettsü aser züngtettsü aser zülutettsü asoshi asen oshi nung arangtetshi sentong agia angazükdaktsümatsüla. Chidentsür aika di ao mejembiteter kodi. Aser ano zünga mesayuteter lir. Tang ya tamajungba mapang ka. Aser ano zülusübaji aji otsü mali. Ta lanutsürtem tang ya mapang ka lir. Aji Mokokchung nung lir, Kohima nung lir, Kohima nungbo inda inda parnok ya shiogo. Aser Dimapur nungji alitsü, anungji mezüngbuba ner kidang, ner jala jabo südang, ao sayutsü atema arogoi akok asübo na, mesüra telok kari akok asübo, lanutsürtem, ao oshi seminar mezüngbuba ken agi tajungtiba ta kü tebilemba. Kechiaser, tang tensa nung chidentsür aser lanutsür aikati peyishir den asen tetsü oshi agi mejembiteter, aser zülua mesayuteter. Hao, ASLB ajanga, 2010 nungi asen oshi oben züluren, liru memetemi aser mela mela liru metema ta sütsü no. Mela mela angazüktsü atema, Ao oshi tensenyim ka adoka sayua aika melenshia aser angazüka arudagi. Iba kaket ya jenjang tasak masü sen semer dang. Anungji iba kaket ya alia azüng nung aika teyari angutsü. Tensenyim 1 nungji Ao ola koda asütsü, spelling koma asü, koda asütsü ajak shishia lir. Anungji sen semer ang akodi kaket tilaka. Saka ibaji kanga dang tongtibang. Ibaji asen lenir, asen tesayur, tisüngka. Yaritepa pai zülu, Ao Senden Literature Board ibaji agizüka tang kaket adokaji, class 9 nunga amer, class 10 baka nung tesayurtemi ibaji amshia Ao sayur. Nenoki nüngdakrabang ni kabi noklang na hamka, bener yoktsüji ibaji alia züngtebang. Saka takiner ali nung dang bener yoktsü. Aori, tang tashi mangatetba kaji, tatishitsü agi, English ojang ka, tai zülubabo tesüngmangtsü tai tulu ka mena amai agir, aser aksüter, na? English ojang ka aibelena zülu nung tesüngmangtsü aksüter. Saka asen oshi, peyi oshi nung, paper tapak ka züludang, na, iba tapak ka ya züludang, ojang tai 20 tashi züluaka kecha aka mali. Ya asenoki mebilemdangi sendoka toktsüba ka ta angateti no. English ojangbo ka meshidak zülu nung joko purdang to tejak to metentet aksüter. Ao oshibo tapak ka nung Tarangma, metsang masü, semer lir tai zülua yur, ngasang aser, nia zülukodo, nia zülukodo ta senüba otsü lir ya. Anungji ibaji asenoki tera süoki ya kidi. Asem, asen tetsü oshi jembitepba ajanga takitarutsü. Hao, asen tetsü oshi junga jembitepba nung kecha konang mali. Kechiaser ibaji asen oshi. Saka junga mejembitetra, mezüngtetra, aser mezülutetra, maksübo tulu ta mezüngbuba angateti. Saka asen oshi junga metetba nung takitarutsü aika tesema lir. Anung, nai asen sobaliba tajungtem angateta jaya joko shitak amshia jembi shinü sütetra, nai meimlaba temoatsütem angutsü lenmang lir. Ibaji tambur tantsüri na moatsütsü. Pei, ne tebur ajung den ano nai asen oshiji tebur jungjunga shitak jembitetra memeteti meimlaba nisung ka, nisungi na sakloka akümtsü. Adi ayirtem. Nai aoji jungjunga shir, jungjunga jembitetra sayunung, meimlaba asangur, nai meimlaba asangur kati na süngdangtsü ao. Shitakba ko. Aya iba osü tebu jungra ta dang nung aser osü ajungang aginer ko. Tanü asang ayirtemi. Asangurtemi ya. Iba yagi ozü shi koda anirtetsü ta bilemra lir süngdo. Anungji ayirtem na osü kanga ajungtsü meranga. Ta ibaji ka. Osü kechiaser ola osü tajungji ajaki meimer. Osü tajungji kecha jenjang agi alizüktettsü makok. Ibai sempet tajung. C, tenlakidang, temeshi sabang nungi nisung ana rongnung kati, laishiba junga mezüngtet. Aoshi ya, na? Pulpit nung ya laishiba junga mezüngtet, aika lir de. Saka katibo kecha mepetdaki Tsüngrem oji bentet benteta, angatet angateta, sentepa lir ajak temoatsü ngua züngtet. Sürabang, tenzüker ana rongnungji, ka dang agi tsüsa aküm nung, amangba purtemi koba agitsü. Takitarutsü idakji tila lir waji. Aoshi junga zülutet sangang agitsüji. Ta senerbaji. D nung, soaker maparen nunga English junga jembiteta oren osü junga zülutetertem dang shimer. Süra aoshi tesayur ka nüngdaka adok nunga aoshi junga züluteter aser jembiteter ka dang agitsü. Südi to. English nunga tajungertem mang agirba, Ao nungja tajungertem mang agita yaji. Anungji ibaji takitarutsü. E nung, college nung, tanga subject tesayur ka ita sü meirjang rokrangu. Süra kasa college nung Ao tesayur nema kasa ita sendang agütsütsü südi. English sayurbo meirjang rokur, Ao sayurbo meirjang terang ta masütsü. Parnok ajakji college nungji, university nungji inyaktetrabang, English sayura, maths sayura, science sayura, koika ngudir yamaji Ao tesayurjia kodang appointment agidir angutsü. Ano kasa dang adoji. English asen tsüsen ta sen azüngtsü ibo Aoji mela mela master degree ji ngudi to ta shiner. Dimapur aser Kohima college tem nunga Ao tesayur agüjang ta asen Aori akangtsüla. Ibaji takok ngudera ajia takitarutsü rongnung ka asütsü. Hao, ISLB meranga meshidagi nenokia lenmang balala nung yaritsüla. F nung tetsü oshi ajanga lendong nungi kümzüker kar lir. Agidang, army arur, na, shinga kimai talo, ta ozüng agütsü. Toko nungji yagi, tebuba nunger mesüra pai metemertem to arem nung mejanga lir. Aser aji nenok dangbo tatok ni ta shi nung shiba mete saidia tena litsü akok na. Nenok ya aika diba tensaji memetet, onokibo meteter. Saidi tena lir bangla, CID tena lir bang, adokang ta ba, parnok adoko, mai ta shiogo ta ashitsü. Anungji, kechi koda sa ta lir. Parnok jembitepa lir. Ak nem shia agütsüba, onoki külangbong ta sür. Agidangbo külangbong nungji sa agütsü. Nükti tesadang ka temdoker idak to. Tong, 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 tong. Akla na tangbo taruni, taruni ta ajin shia na. Mesüra bangla adokang ta shinra bangla, akla adokang, adokang, adokang ta ado ajenshiasa, army süngdang, ajaba tadok ta shiba jembia liasü. Iba nungji Ao oshiji aji takidarutsü ka liasü to aji. Kümzüka to aji ta shiner. Ano aika lir. Telongjem adokdaktsür, tatishitsü, United Kingdom, aser United States of America, English jembir asüba agi, teti longjemer lir. Na, tangar kin tapu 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 ta asüyonga, tenaji English jembir tongtiba kin ana ta süngdo. Anungji tena ya teti longjemer aliba shi tangar kin aikati metsükshiter. Oshi nungji longjemtsüba ajanga tongtibang. Yamaji tangarbo oshi ajanga longjemer, asen Aor asen oshi oben ajanga tanga longjemdi. Tangar talangka ko, ina, Teneti oshibo parnok longjemer talangka PhD, doctorate tashi ogo. Parnok longjemba shia. Saka asenok Aor, kati ka zülu dioka aji tayi puteptsü, kati ka zülu shidioka aji masa ta sütsü. Ozü yimerbo aji majara, ozü tsükongporibo aji majara ta kangteptsü, tokteptsü, aser asenok ajak aoksatsü. Tangarbo, Serhorlio, Serhorlio aser kuli nadi, kechi shidi aji anga, anga, anga nidakba, doctorate tashi angur, longjemba shi. Asenok Aora, Ao oshi nung dang longjemdi ni ta asüba, angazüktsü asoshi odang ni ajangshi aruba, tatishitsü kar, aser tatem nung, Ao oshiji, Jonglio Mongseno ajak Ao oshi. Saka tang asenok tongtio jembir ashiba ama, züluji asenok Jonglio nung zülur. Anungji ajaki Jonglioji ano chirnur jala jabaso semji semnur ajak ang sayua. Aor yimkong Ao oshi nungji longjemer mapa küma inyaka takok ngudi ta asüba tatsüka ayongzüker kanga dang pelar. Okola, Tongchimba ashiba ama ni joko pa dang jembiang ta shir shiko tanga ni pa dang jembiang ta shi. Sa pai dang tatsüka jembiang ta shi nungji nokdaker. Nibo aji pai dang tanü ya iba mensem ya bendanga dang kinungbo tanü ya pa nem ya doctorate agütsütsü bilema liasü. Saka mapang tera lir ko. Tanübo magütsütsü ma nemji. Ni taki tarutsü nung, taki tarutsü ta süra bangla English agi basic needs. Tang kechi nüngdaker, aji nungji ni tera tatsüka jembiner. Okola shiko, tesayur training nüngdaker. Tesayurji Sunday school tesayur, aser school nung tesayur, anapongla training nüngdaker. Asenok ni Mongsentsür lir aser Jonglio jembidang, aiben ni kangshibaji intonation na ola sü koma aotsü. Shiruru ka tenüng VIP Rongsi aser ka lir, VP Rongsi aser ka. Anungji ni ibaji matoktet ni bilem VP Rongsi bilem nibo aji. Na, anungji pronunciation shitak adoktsübaji asenok Sunday school master, aser school master training nüngdaker, aser ibaji ABAM ajanga inyaktsü koka lir, Arogo inyaktsü koka lir, aser DIET colleges agi master nemji Hindi master training agütsüba ama ya agütsütsü koka lir, aser ibaji asenoki longjemer bushi nunga jini ngutettsü ta bilemer. Okola temji ni shiko, tanurtemji kangshia, Ao oshi angazükdaktsütsü asenoki memerangtsü. Saka asenoki par shisatsü, par level-i lur, asenoki parnoki kechi jangar aji metettsü kanga tongtibang lir. Tanurtemi sangro azünger. Aser sangro, Ao nung sangro tajung aika zülua lir, sangro zülurtemi ojang tasak taret amshir tai mali aji kanga junger. Saka tanur küm pungu trok kati aji zünga angateta iba sangro meimtsüji kanga tasak. Anungji tanuri meimtsüsa tanur oshi nung sangroji asenok aonung mali. Anungji aji asütsü nüngdaker. SCERT kaket Ao kaket adoka lir. Aser ni iba kaketji khen review asüdang, Ao kaket class 1 asen 2 nung kanga dang ni temulung masü. Parnoki One Little Indian, Two Little Indian ta asüba to Ao agi meyipzük. Aser iba nungji Aor tila ka, Aor tila ana. Aji kanga majunga do. Aor tanur ka, Aor tanur ana, Aor janu ka, ta, Aor tila ka, Aor tila ana, Aor tila sentali shitak lir ja tanga kir. Ni kanga mapela ibaji ngur külen. Anungji translation asüdangji asenoki tanur, asenoki angatettsüsa, aser shitakba baji na English literal translation ji masü saka asenoki angar külen asenok oren ama atoktsübaji kanga tongtibang. Tanur level-i alutsüba jembi asenok mapang nung comics kanga azüng. Asenok mapang nung comics Dingle azüngogo, Archies azüngogo, tanü asüng tanuri Dingle, Archies to mazünger, parnok cartoon to balaka, anime, aser ka art ka lir ni temulungi marur, aji asenok iba aji tsü iba ta mezüngzüka, sa tanurtemi iba lima nung lir. Anungji asenoki comics parnok oshi amshia, aser asenoki Aor hero adoktsü, bendo jejep adoka. Aser otsüji pa tenji külemi tera ano, otsü tatsü tatsü atsü, asenoki pura loka zülur külen, na, iba ba parnoki ajinütsüba noksa nungji yanglur azüng nung, tanur ajaki azüngtsü, kechiyong parnok alima iba tsütsülenji lir. Aor artist tajung aika lir, aser Aor digital artist aika lir, digital art azünger aika lir. Anungji asenok Aor officers, gazette officers ko aika lir, aika lir. Longjemer dang sponsor, senji longjemer dang sponsor ser dang, item comics ji adok nung, tanurji memeteti, parnok lima, parnok di akineba, art ji parnok akineba koya, ni züngdanger nibo dang, nibo kü taste masü art ji, saka iba ba level jagi lur asenoki otsü kakaji comics ji adoker parnoki züngdaktsü nung kanga jungtsü. Iba ajangaji tanura Ao azüngtsü aser asenok Aor aika artist tajung aika lir, digital art zünger lir, parnokja lenmang kabo mapa tila kabo asenoki agütsütsü. Ano ka ni kanga bilemer aser ya aiben ni Mokokchung watsü den kenbo kar den lemsatepogo. Asenok finishing school ta English ya ajar, aji nüngdaker. Tanga finishing school ji asenok Ao shi nung asütsü, class 10, 12 agütsür külen, asenoki itaka, mesüra hopta ana, 10 agütsür ajak, 12 agütsür ajak, tazüngi maodang, Ao oshi, Ao sobaliba, Ao ken, Ao yar tsüngsang sayutsü. Parnok exam agütsür külen to ita ishika suti aser sünung na, iba mapang nungdo parnok nemdo ado training agütsü nung, kechi shizüktsü asünung metet saka parnoka, Aor to yadi ta angatettsü. Mongsentsür, Chungnitsür, sübutsü balala, saka tanü asüng, yangi ateptsü, Chungnitsür ama, saka tokolak nung temesüng nokba to aika angur na, iba education itemji agütsütsübaji, kanga dang taki tarutsü nung, taki tarutsü basic needs ji aji aka bilemer. Anungji class 10 agütsür külen arogotem, lanur telongjem telok balala di aji inyaktettsü ta bilemer. Ano ka, aser ni iba ya kanga dang jangraba ka, Dimapur nung ni sütettsü bilemer, asenok museum aser library ka nüngdaker. Library ji, mezüng kaket, mati kaket, koba translate sa lir, iba nungi share tanü oba lai züluba kaket, ajak bendentsü, kaketji tajungsang, temajungsang, controversy liang, teli ajak bendentsü, aser library tajung ka ibaji alitsü nüngdaker. Aser iba library nung Aor kaket koika lir item ajakji ayoktsü saka, asenok ali nung aji kanga jungtsü. Iba tenji külemi, Ao Melen aser ano Tir Meim osang kaket balala lir, item ajakji first issue koba kaket, mezüng adokba nü nungi tanü tashi bendentsü, aser aji digitalize asütsü. Aji tarutsü putu asoshi, aser lanurtem asoshi waji taki tarutsü tongtibang ka asütsü ta bilemer. Anungji item ajakji digitalize asütsü. Tenabo nung, asenok tangbo ya shio Injungki amshir, Injungki nung alir, imdaki wara bangla Injungki lir. Saka aki dangbo asenok to Seraki aser Imalaki nung liasü. Iba ki asüdang to asenoki parts aika na Ao nung lir. Süngdongdong na aika lir. Aser itemji tepang agi ashibaji balaka. Noksa kir frame tulu nung iba museum nungji asenoki ayutsü. Tetsürtem ayak dangji ba zara teptsü. Teptsü balala atepa. Itemji noksa kir külen frame tulu nung ayutsü. Aser aji dang masü Aor tsüki, mesüra arju nung parnok koma liasü, itemji noksa kir ayu nung. Küm ishika, süngda nung aji noksa kitsü kaba asüng, aji meteter asüng malitsü ko de, iba dang ya, iba ajar, iba dang ya, iba ajar malitsü ko ya. Jokai aonung asenoki tangbo joko, jibo ombo balala amshir, oven balala amshir, na induction balala amshir, sa akima koma liasü, aser asenok mi apu dang koma la longyua liasü, itemji noksaji agir archive asünung, ibaji tarutsü putu asoshi odang taki tarutsü tongtibang ka asütsü ta ni bilemer. Ya, anungji, ni zülua alibaji ajidang lir, anungji asenoki dang lemtepba mano, aji agiteta jembitsü, aji ajungtsü, sa. Tsü nung kümasa asenok shisa lenduyur na dagi shiogo, inji asenok telok nungi shilem agia tasüngdang nungba lir bangla, asenok tsüngda yangi odang minute ishika agia aji shilem agiteptsü asoshi telok ajak nem mapang lapoktsür. Shilem akiner melira, sentong dangi meyipdi, melepzüng o, Wapong Tia Longchar, Tir, Dimapur Ao Lanur Telongjem, mapang agütsür. Taküm tetsü oshi, anogo mung, koda asa mayanga amungtsü ta bilema lidang, Dimapur Watsü Telongjemi mensem ka jatep. Iba mensem nungji parnoki lanu asensür asoshi tangakazükba atema International Mother's Language Day, 21st February nungji sentong ka liner. Tangazükba sentong ka dang masü, saka temang atema mapang peria kia jungdaktsütsü ta parnoki mulungteter ashidang, DALT oshi open senden nung alirtem ajaki tejak menerema pelasada kizük. Aser tanü iba mangdangbaji asangsang nung ataloker asenok ya kir. Taji asenok Dimapur Watsü Telongjem dang kanga sa penarogo ta iba pumang ama, pumangba asangsang nung agitetba ya nenok ajanga ni ta tenüngsang aser pelaba metetdaktsür. Iba dangji masü nenok mapa aika liaka lokti ajungmesütsü asoshi ken tajung agi asenok mulung rongdakja ajungmesüba ken tendaktsüba asoshia ibaji pela agizüker. Iba ya tenla tulu asenok ajak asoshi. Tanü sentong nung angazüktsü aser apensatsü atema shilem agirtem DABA Christian Education Ministry nungi Sümetem Fellowship aser Signal Fellowship danga pelaba metetdaktsür. Mezüng osang tajung ken, asenok ken tang züngdangba number 111. Koba kotela brown aser clerk-i mejemba ken lir. Ibaji tang iba sentep ki nung asenok ayongzüka Diphupar Ao Baptist Arogo Youth Ministry ajanga tenogo parnok danga tenüngsang agütsür. Linik meimba ken koba tapensa instrument amshia asenok temulungjang araktsütsü sa Aoyimküm Baptist Arogo Youth Ministry ajanga asenok ayongzükogo parnok danga pelar. Anogo mung ratet tejangja Dalt oshi oben London nung tetuyur aser tayonger Wapong Sobo Jamir danga pelaba metetdaktsür, aser ano Tsüngremi ne lenisüba nung iba oshi oben senden ya rena Tsüngremi ano moaja aotsü timlaba nung ano ner na aser ner kibong moajangma. Reverend C. Walu Waling dang pa kaket tongtibang iba ne nung ya sayutettsü onok nema maongka agütsü nung ne danga pelaba metetdaktsür. Sentong anirtem iba sentong sengjem sengjema aküm ket keta ani tettsü asoshi Sangpang Lanuba aser Kongrong Asenla danga pelaba metetdaktsür. International Women ka nung ajemdaker shibai jembitsüsa iba ya tukutet tesayur ka nung daker to ta asüba asenoki tejangja nung Doctor Pangarsenla Waling ajanga asenok nem lemshia shisatsü peria asenok nem agütsüogo, la danga tenüngsang agütsür. La ya Nagaland University kübok Linguistic Department nung Associate Professor inyaktar. Ano asenok mensem ka ya discussion aser interaction agitsüla ta asüba asenok Aoli Sanger Ao Sendeni lateta toktsüba telok Literature Board Ao Senden nung secretary pa Wapong Temjen Tsütiri koba kanga pelema, kanga shisadanga, koba kaket zülu asenok ajak dak ta ajar nemogo, pa danga iba timtem aser Mokokchung tashi nungi yangi alua taba nung shilem agiba yong DALT ajanga pelar ta asüba metetdaktsür. Temeshi sentep ki nung, Tsüngrem temoatsü jazüka, Pastor Putir sarasadem, Reverend Doctor Temjen Ozüküm, Pastor Indisen. Aser ano Tsüngrem lenisüba tenüngsang sarasadem koba agitsüba lir, Watsü Ajila, Tir Associate Pastor, Dimapur Women's Telongjem nungi lir, la danga pelaba metetdaktsür, aser Tsüngremi ner wadang nung maneni nübur asoshi temoatsüsa amshiangma. Iba akümpong, akümdong tajung nung ya, akümpok nung aser tesentep dak koda asütsü ta aliba mapang nung, arogo tabai, pastor bai, iba süki ya mela nung pa danga pelaba metetdaktsür, tanü timsür tem kui lir, parnok ajak ya taba youth ministry nungi lir, anungji youth director aser pa kübok inyaker ajak danga iba tepelaba metetdaktsür. Iba sentong takok angutsü asoshi tenüng teteta meshiyonga, Tsüngremi meteta lir, nüburi meteta lir. Shirnoki sa shisatsü, rongsen aser nübu mapa yui agütsüogo, nenok danga benarogo ta asüba metetdaktsür. Taba Christian Education Ministry aser Dimapur Area Pastor, Dimapur Area Arokotem nungi Sunday School tesayurtem, Watsü Kaketshir Lanur Telongjem unit balala nungi shirnoki mapang agütsüteta iba program nung, iba sentong nung arua tentetogo nenok ajak dang pelaba metetdaktsür. Aser program invitation social media aser print media nung ngur shirnoki temulung nung mulungteter iba nung ya tena arua lir. Nenok ajak matenungbo iba program ya takok mangula. Saka nenok atenba yong, nenok tesangwa angazükbaji, ner kiyonger arogo aser koba nung lidir iba nungji, iba tesangwaji, iba tangazükba tesangwaji nenoki yaloktsütsü ta tamang lir. Tanü iba sentong ya live telecast Taba website ministry ajanga, NLTV ajanga, print media balala, jokba ajak arua lir, anungji nenoki iba program ya tongtibang ta aser aruba yong pelaba dang masü saka asüng. Yanü kodang adoktir paper nung, oda tajungtiba nung adokdaktsüner ta temepishiba den tepela metetdaktsür. Asenok ajak program temer aru nung, oda chiyongba koba asenok tetsütemi kangasa par rongsen nungi tenla parnoki anepanlua arnemja lir. Asenok ajak iba temoatsü nungji shilem maki nungbo asenok tanü mensem aser tanü sentong ya mapensatsü anungji nisung noklang, noklangsa noklang atema peria ernema lir anungji ajak iba nungji iba chiyungtsü temang atema chiyungtsü tashidaktsüla atemaji nenok ajaki shilem agidaktsüner ta ano nenok dang mepishir. Tatembang nung menden nungi o ka dang shiner. Iba küm ya asen Aolima nung Tsüngrem osang arur küm 150 ajungba küm, sesquicentennial küm lir. Sobaliba nung reprangra putu pungu apensaba, Aor putu pungu apensaba, koba agi asoka ta asüba mapang ka lir. Israel nungeri iba küm ya shimta küm, the year of release, the year of double portion ta asüba küm parnoki sabbatical year ta amunger. Ta asünung, asenok Aor merna putu pungu küm 150 Yisu yimsü agizüker, alimai meteta, asen tetsü oshi, state balala nung dang masü, saka international border atena oa jembiba, lak tema lir asenok nisung dang masü tangari jembiba. Ibaji Tsüngrem temoatsü ka lir. Anungji, asenok ajak yangi arurtemi, joko tetsü oshi jembiba ya, asenoki jangrudaktsütsüla aser tuluba kümdaktsütsüla ta angazükogo ta amanger. Anungji, tayongzüknübaji, iba küm nungi tenzüka asenoki azüngashi ka lidi, asenoki meimo jembinüba, asenok temulungjang taroktiba agi asenoki shitetnüba oji tetsü oshi ama mali. Anungji iba tetsü oshi ya, asenok Aor asentenshia, iba telongjem ajanga, iba oshi ajanga, asenoki ano alimaji Tsüngrem dang akangdi. Tsüngremi pa sentsüwangshi asoshi asen Ao oshi angazükertem rendakjangma. Tsüngremi asenok ajak moajang kanga bener. Temetettsüka, Dimapur aser temeket nung alir Ao Baptist Arogotem asoshi, ABAM nungi sesquicentennial car stickers yoka lir, ibaji envelope nung seper tenla kima yuja lir. Anungji pei arogo asoshi aji bener aotsü metetdaktsür. Ano asenok yangi lokti dang temetettsü maneni süngdonger, NL 034547 aji Scorpio, repark süshitsü asoshi volunteers ajanga metetdaktsüba aji lepsha metetdaktsür. Tanü sentong yangji atemer, renema benaruba ajak kanga jungka dang agiogo, talisa alima tetsü oshi anogo mung tayonger, Dimapur Watsü Telongjem aser Dimapur Ao Lanur Telongjem ajanga, iba sentong anitsü asoshi kena nem aji tenüng techa nungloktsü nung kanga dang pelar, aser iba sentong agir shilem agir ano maneni yangi melepzüng agir ya shiogo saka ano lepshia dang nenok sentong nung atatsüba ama, tajungtiba nung agitsü nung ano menden ajanga aji kanga pelaba metetdaktsür. Aser ano maneni dang asenok chiyongtsü kanga junga dang renemtsü lir, aser ibaji asenok tenlaki sülen wedding hall nung aji renemtsü lir, anungji asenok tarurtem ajak ibaji shilem agia taser aotsüba ja maneni lepsha metetdaktsür. Sentong nung agüja aliba ama, tatem sarasadem, Watsü S. Achila, Tir, Dimapur Area Associate Pastor Women Telongjem, pa nem mapang agütsür. Sarasademdi. Temeshi ozü tianglur taküm aliba Tsüngrem, anogo ishika jakdang Kibuba koba sentong tajung ka atongteter, ne tenüng nung sarasadema anogotem mapangtem tensa tajung onok nem moajang mano ta sarasadema atago, asangsang nung Kibuba tanü onok nem iba mapang tajung moatsüba asoshi Yisu na nem tenüngsang tulu agütsüra. Sentong koba renemer aru, tajungtiba nung Kibuba, kaken kaken ta nai agitetdaktsüba asoshi kanga dang pela Yisu ne tenüng asanger. Alima nung Kibuba meimchirtem koika lir, item ajak ya tetsü ka no menden nungi aruba lir ta onok mulungjang nung teti rizünga aliba o ka. Taküm Tsüngrem, alima nung aliba meimchirtem ajak nem Kibuba ano tali aroka ajemalua, na akümtsübutsü, aser Kibuba nai agütsüba koba o tajung lir, item otem jagi onok taküm kibong kecha taküm tajungtiba nung Kibuba benshia azükarua temoatsü nung aotsü, nai onok nisung shia mulungjang nung nai maneni jembiangba. Taküm aliba kodaker Tsüngrem, talisa Kibuba, ozü aotsür aortem, O Tsüngrem, na tali jangja angatettsü, aser ne o nung tali züngtsü, tetsü oshi samadokra Kibuba, onok kechi nung agi aru ta onoki tangar dang ashitsü. Anungji Kibuba, kibong nung tebu tetsü ajaki Kibuba, tetsü oshi tajung angazüker, jala jabasotem dang aser Kibuba ne chirtem dang sayutettsüsa, onok nem mangdang tulu agüjang, tanela agi süngalidakjang, ajemaludakjang, aser yamaji Kibuba na sentsüwangshidaktsütsü asoshi tangazükba tajung onok nem agüjangma. Taküm aliba kodaker Tsüngrem, sentong ajak Kibuba takongma nung nai tembangdaktsüogo, tarutsü nunga Kibuba alima mesamai lira, na onok dangi tanaben maru lira, O Tsüngrem alima nung aliba tetsü oshitem aser talisa Kibuba ozü aotsü aortem tetsü oshi tajungtiba nung Kibuba angazüka aotsü asoshi nai onok nem ano maneni mapang tajung benarujang ni ta. Sentong ajak taküm nung, nai tembangdaktsüba asoshi, Yisu nem tenüngsang danga kecha sarasademer, Oba nai mulungba madang sang. Amen.